Lub sij hawm uas Nuj Txeeg rov qab los txog tsev ces Nuj Txeeg niam nws zoo siab heev li. Nuj Txeeg niam thiaj li txawm hais rau Nuj Txeeg hais tias, Me tub, nyob rau zaum no koj mus saib me ntxhais kaj siab es zoo li cas xwb, neb puas sib nyiam thiab? Nuj Txeeg thiaj li txawm teb luag ntxhi mus rau nws niam hais tias, Niam, zaum no kuv mus pom kaj siab lawm thiab, nws zoo nkauj thiab ntxim hlub, kuv nyiam nws heev li os niam. Wb yuav tsum mus yuav kom tau nws los ua koj tus nyab xwb nawb. Thaum uas Nuj Txeeg niam hnov li ntawd mas kuj ua rau Nuj Txeeg niam zoo siab kawg nkaus li thiab. Nuj Txeeg niam thiaj li txawm hais rau Nuj Txeeg hais tias, Tau kawg los mas me tub, qhov uas niam txhawj tshaj plaws ces ntshai tsam neb ob tug me nyuam tsis sib nyiam xwb. Yog neb ob tug me nyuam sib nyiam lawm no ces koj mus coj me ntxhais kaj siab los hnub twg los yeej tau. Thaum no Nuj Txeeg txawm qhia rau nws niam hais tias, Niam, qhov ntawd ko kuv yeej hais rau kaj siab lawm, tab sis kaj siab hais rau kuv hais tias wb nyuam qhuav sib paub xwb, thiab tsis tas li ntawd xwb los tseem xav xav ua nkauj ua nraug, es cia wb sib hlub thiab nyob li no mus kom ntev ntev li ib ob lub xyoos tso, ua nkauj ua nraug txaus txaus lawm es wb mam li sib sau los ua lub neej no. Thaum no Nuj Txeeg niam thiaj li txawm hais ntxiv rau Nuj Txeeg hais tias, Me tub, li ntawd ko los yeej zoo kawg los mas, tiam sis zoo li luag tej laus ib txwm piv txoj lus uas yus paub hnub no xwb tsis paub tag kis. Ntshai tsam hnub no neb ob leeg sib sib hlub tam sim ib me ntsis tag kis, ces neb ho nyias mus nyias tsis sib tau lawm, thaum ntawd haj yam yuav ua rau neb mob siab xwb. Txawm me ntxhais kaj siab es nws yuav hais li ntawd rau koj los kav tsij mus nrog nws tham li plaub tsib lub hlis saum ntej no ntxiv tso kom ib nyuag ntev me ntsis, kom neb sib ncawg thiab sib swm zog tuaj tso. Es yog tias nws kam thiab nws hlub koj tiag no ces kav tsij coj nws los yuav xwb los mas me tub. Thaum no Nuj Txeeg thiaj li txawm teb rau nws niam hais tias, Ua li ntawd los mas niam, kuv los yeej xav ib yam li koj thiab. Yog li nyob rau lub sij hawm ntawd Nuj Txeeg txawm los mus nrog nws niam nyob los mus tau ib lub hlis tom qab no, ces txawm ua rau Nuj Txeeg nco nco Kaj Siab tag siab nrho li. Ces Nuj Txeeg thiaj li txawm rov qab tuaj ntsib Kaj Siab, nws kuj tuaj nrog Kaj Siab lawv nyob ua liaj ua teb li plaub tsib hnub li ib ob vas thiv tej, ces nws mam li rov qab los mus tsev lawm thiab xwb. Yog li Kaj Siab thiab Nuj Txeeg nkawd twb sib tham sib nyiam sib ncawg sib hlub los mus tau peb lub hlis tom qab no. Yog li txawm nyob los rau xyoo ntawd ces txawm txog ntua rau lub tsiab peb caug, lub sij hawm thaum uas lawv sawv daws tab tom ntaus nplej tag thiab sau tej qoob tej loo los mus rau hauv txaj, los mus rau hauv tsev tag lawm. Sawv daws ces npaj yuav los mus nkaum taw qaib thiab npaj lub tsiab peb caug ua dab ua qhua lawm xwb. Txawm nyob los muaj ib hnub ntawd ces Nuj Txeeg thiaj li txawm hais rau nws niam hais tias, Niam, kuv xav hais tias kuv yuav mus rau pem tom Kaj Siab lawv zos, yuav mus nrog nws dhia pob li hnub puav es kuv mam li los no, ua li koj ua niam koj xav li cas xwb? Nuj Txeeg niam thiaj li txawm teb rau Nuj Txeeg hais tias, Ua li ntawd los mas me tub, koj kav tsij mus rau puag tom me ntxhais Kaj Siab lawv zos mus nrog nws dhia pob. Tsam ib ntsis txog rau lub tsiab peb caug xyoo no, cov tub hluas tuaj coob coob li, tsam ib ntsis ho muaj tus uas tuaj nyiam raug me ntxhais Kaj Siab lossis me ntxhais Kaj Siab ho nyiam raug lawv lawm, ces thaum ntawd koj ho yuav tsis tau me ntxhais Kaj Siab thiab lais. Kav tsij rau rau siab es yus thiaj li tau nawb mog me tub. Thaum uas Nuj Txeeg niam hais li ntawd tag rau Nuj Txeeg, ces Nuj Txeeg thiaj li mob siab thiab kub siab hlo ntag. Nuj Txeeg thiaj li teb rau nws niam hais tias, Ua li ntawd los mas niam, yog li ntawd ces kuv npaj khoom es tag kis sawv ntxov xwb ces kuv mus lawm. Yog li nyob rau hnub ntawd ces Nuj Txeeg txawm npaj nws tus kheej thiab npaj tau cov khaub ncaws tshiab tshiab uas yuav coj mus hnav dhia pob nyob rau puag tom Kaj Siab lawv zos. Ces tawm tuaj tag kis thaum sawv ntxov ntxov ntawd xwb Nuj Txeeg thiaj li tau tawm hauv lawv lub zos no tuaj mus rau puag tom Kaj Siab lawv lub zos Tiaj Xyoob lawm. Hnub ntawd ces Nuj Txeeg sawv ntxov ntxov li ntawd tuaj mus ib hnub ke, ces txawm mus tsaus ntuj ntais. Nws twb mus ze ze thiab mus yuav txog rau ntawm lawv lub zos Tiaj Xyoob ntawd lawm, tiam sis mas kuj tsaus ntuj lawm thiab ces Nuj Txeeg thiaj li tau pw nyob rau qhov chaw ntawd ib hmos kaj ntug. Thaum hnub tshiab tawm tuaj kaj ntug lawm ces Nuj Txeeg yuav rau rau siab mus kom txog thaum uas yav sawv ntxov ntawd, seb Nuj Txeeg mus puas ncav Kaj Siab es thiaj li tau nrog Kaj Siab mus dhia pob rau puag pem tshav pob no. Ces thaum sawv ntxov pom kev txoog li ntawd xwb, ces Nuj Txeeg twb nplawm taw si thiab rau rau siab ntso mus rau puag tom lub zos Tiaj Xyoob lawm. Thaum uas Nuj Txeeg mus ti nkaus txog ntua rau ntawm lub zos Tiaj Xyoob, ces twb tav npaim thaj tsam li 9 teev yuav mus rau 10 teev ntawd. Yog li lub sij hawm thaum Nuj Txeeg mus txog ntua thiab mus ti nkaus rau ntawm uas Kaj Siab lawv lub tsev, ces twb tsis pom Kaj Siab lawm, tsuas yog tseem pom nws tus phauj thiab tus yawg laug nkawd nyob rau hauv tsev xwb. Thaum no ces Nuj Txeeg thiaj li txawm nug hais tias, Phauj thiab yawg laug, ua li Kaj Siab mus rau qhov twg lawm, ua li cas ho tsis pom nws? Nkawd pom dheev Nuj Txeeg xwb ces nkawd thiaj li txawm hu luag ntxhi hais tias, Me tub, koj tuaj los? Twb yog hais tias me ntxhais Kaj Siab es nws mus dhia pob lawm xwb os, nws nyuam qhuav mus dhau plaws ces koj tuaj txog ntua no xwb koj thiaj li tsis pom nws. Nuj Txeeg thiaj li teb thiab hais ntxiv rov qab rau nkawd hais tias, Es phauj thiab yawg laug, hnub no es neb tsis mus saib Hmoob dhia pob los? Nkawd txawm teb rau Nuj Txeeg hais tias, Wb mus kawg los mas me tub, tiam sis mas ib pliag no es wb mam li mus. Koj twb tuaj txog lawm ces kav tsij muab koj cov khoom coj los mus txo cia es hnav khaub ncaws es caum me ntxhais Kaj Siab lawv qab mus rau puag pem los mas los. Nuj Txeeg thiaj li txawm teb rau nws tus phauj hais tias, Ua li ntawd phauj. Nuj Txeeg thiaj li txawm muab nws cev khaub ncaws tshiab tshiab uas yog ib cev khaub ncaws Hmoob uas nyob rau xyoo ntawd ces yog Nuj Txeeg niam uas nws twb npaj rau Nuj Txeeg. Yog li Nuj Txeeg thiaj li tau cev khaub ncaws tshiab tshiab ntawd coj los hnav tag mas nws zoo zoo nraug tshaj plaws li. Nuj Txeeg los nws kuj yog ib tug neeg uas dawb dawb tshiab tshiab ntxim ntxim hlub ntxim ntxim nyiam thiab zoo zoo nraug heev. Cia li tib lub sij hawm ntawd xwb ces Nuj Txeeg thiaj li tau caum Kaj Siab lawv qab mus rau puag pem tshav pob lawm. Kaj Siab lawv ces lawv twb tuaj txog rau puag pem tshav pob thiab twb mus pom pom pob nyob rau hauv lub tshav pob lawm. Nyob rau tib lub sij hawm uas Nuj Txeeg tuaj mus rau puag pem tshav pob xwb, cov hluas nkauj uas nyob rau ib cheeb tsam ntawd pom mas ntsia zaum pes zaws thiab ntxhi zaum pes zaws tuaj mus rau Nuj Txeeg. Lawv sib ntxhi thiab hais tias ua cas yuav muaj ib tug hluas nraug zoo nraug ua luaj tuaj txog rau ntawd, es yog leej twg tus hluas nraug ne yog thiab nws puas tau muaj tswv. Txawm muaj kiag peb tug hluas nkauj thiaj li txawm ncaj nraim los ti nkaus rau ntawm Nuj Txeeg. Ces peb tug hluas nkauj ntawd lawv thiaj li txawm nug rau Nuj Txeeg hais tias, Tub Nuj, koj yuav tuaj mus dab tsi os? Ua li koj puas kam nrog peb mus pom pob? Thaum no Nuj Txeeg thiaj li txawm teb rau peb tus hluas nkauj ntawd hais tias, Thov txim os cov muam, kuv twb muaj hluas nkauj lawm es nej tsis txhob xav li cas. Nyob kiag rau tib lub sij hawm thaum peb tus hluas nkauj los mus nrog Nuj Txeeg tham li ntawd xwb, thaum no ces Kaj Siab ib tug viv ncaus ntawd thiaj li txawm hais rau Kaj Siab hais tias, Ab Kaj Siab, koj sim ntsia rau puag tod seb ua li cas pom muaj ib tug hluas nraug zoo nraug tuaj txog rau tod tiag. Kaj Siab mam li tig mus ntsia dheev pom dheev ua ciav tus hluas tod, ces zoo nkaus Nuj Txeeg tsis txawv li, nws thiaj li txawm poob siab nthav xav zoj rau hauv siab hais tias, Ab, ua li cas tus tod puas yog Nuj Txeeg ne? Ua li cas ho yuav zoo tsis txawv Nuj Txeeg kiag li thiab? Yog Nuj Txeeg yuav tuaj txog rau hauv peb zos no los yuav tsum yog thaum tav su dua mas nws thiaj li tuaj txog. Ua li cas tam sim no nyuam qhuav yog 9 teev 10 teev ntawd xwb, es ho muaj ib tug tub hluas zoo li Nuj Txeeg tuaj txog rau tod lawm thiab? Kaj Siab xav li ntawd tiam sis mas nws lub hauv siab ces nrov pig pig poog poog xwb ho mob ntsim qhi, zoo yam li uas nws lub siab mas twb khib thiab twb mob siab heev rau tus hluas tod lawm. Yog li tib lub sij hawm ntawd xwb ces txawm pom dheev tus hluas ntawd los kiag puag tom peb tus hluas nkauj tod los rau puag tom no. Los mus ze zog rau ntawm Kaj Siab lawm, Kaj Siab mam li ntsia zoo zoo, yeej yog Nuj Txeeg lawm tiag. Ces Kaj Siab thiaj li txawm khiav sawv los mus ti nkaus rau ntawm Nuj Txeeg tuav kiag Nuj Txeeg sab tes. Nuj Txeeg, yog koj tiag los sav? Es koj twb tuaj txog thaum twg lawm ua li cas koj ho nyob no thiab? Nuj Txeeg thiaj li mam qhia thiab teb mus rau Kaj Siab hais tias, Ob, twb yog hais tias kuv nyuam qhuav tuaj txog puas tas xwb os. Kuv tuaj txog rau puag nram nej tsev, kuv noog phauj thiab yij laus nkawd no, nkawd hais tias koj tuaj ua ntej rau puag pem tshav pob no lawm, es kuv thiaj li caum koj qab tuaj xwb. Kaj Siab txawm hais ntxiv hais tias, Ab Nuj Txeeg, yog ua li cas txhia niaj txhia zaus koj tuaj, es koj yuav tuaj txog rau hauv peb lub zos no twb yog yav li 1 moos, es koj mam li tuaj txog sav, ua li cas zaum no es koj ho tuaj txog ntxov ua luaj li thiab? Thaum Kaj Siab nug li ntawd mus rau Nuj Txeeg ces Nuj Txeeg thiaj li txawm teb rau Kaj Siab hais tias, Twb yog hais tias kuv maj maj tuaj nrog koj pov pob, ntshai ntshai tsam lwm tus nrog koj pov pob ua ntej ces mob mob kuv siab, es kuv thiaj li cuab tib ntxo tuaj yeej tsis so li, kom tuaj ncav koj es wb mam li ua ke tuaj mus rau puag pem tshav pob no. Tiam sis thaum kuv tuaj txog ces twb tsis ncav koj es koj twb tuaj ua ntej lawm thiab os. Nuj Txeeg qhia tag li ntawd mus rau Kaj Siab mas ua rau Kaj Siab zoo zoo siab tshaj plaws li. Ces Kaj Siab thiaj li txawm tuav kiag Nuj Txeeg sab tes, Yog li ntawd ces wb kav tsij mus pov pob os Nuj Txeeg. Hnub ntawd Nuj Txeeg thiab Kaj Siab nkawd pov pob ib hnub yam lawm zes xov npo, ua rau lwm tus mas ntsia ntsoov tuaj mus rau Kaj Siab thiab Nuj Txeeg nkawd pov pob xwb. Cov tub hluas los lawv yeej khib khib tshaj plaws li, cov hluas nkauj los khib ib yam nkaus. Yog li nyob rau hnub ib ntawd ces nkawd ob leeg twb mus pov pob los los zem li ntawd ib hnub tsaus ntuj, ces nkawd mam li ua ke rov qab los mus rau puag nram tsev no lawm xwb. Thaum los txog rau puag nram tsev no, ces nkawd ob leeg mam li sib pab los mus ua mov noj. Yog li nyob rau hnub ob ntawd ces nkawd yuav rov qab npaj ntxov ntxov thiab yuav nrog cov viv ncaus tuaj mus nrhiav pob rau puag pem tshav pob dua. Lub hnub twb tsis tau tawm tim npoo ntuj xwb, ces Kaj Siab thiab Nuj Txeeg nkawd twb tuav tes rawv ua ke, hais luag luag ntxhawb ntxhi tuaj mus rau puag pem tshav pob lawm. Nyob rau hnub thib ob ntawd ces txawm muaj ib tug yawg nplua nuj uas tuaj sab Suav teb tuaj. Nws coj tau plaub tug tub txib nrog nws tuaj ua lag ua luam thiab. Ces thaum uas tus yawg nplua nuj ntawd tuaj txog rau puag pem tshav pob, ces nws thiaj li txawm saib ib tug hluas nkauj mus dhau rau ib tug. Ntsia txog tus twg los yeej tsis zoo haum nws lub siab, tsis ntxim siab kiag li. Tus yawg nplua nuj ntawd nws tuaj zaum no nws muaj ob lub hom phiaj. Ib ces yog nws tuaj ua lag ua luam, qhov ob ces yog nws yuav tuaj nrhiav yuav kom tau ib tug poj niam rau nws no ntag. Yog li lub sij hawm thaum tus yawg nplua nuj ntawd xam ib tug mus dhau rau ib tug, ces xam xam mus txog ntua rau pem tom qhov yuav luag kawg, ces thiaj li txawm mus pom dheev Nuj Txeeg thiab Kaj Siab nkawd tab tom pov pov pob, ob tug zoo zoo nkauj zoo zoo nraug luag ntxhi nyob rau puag tod. Tus yawg nplua nuj ntawd pom dheev Kaj Siab xwb, ces txawm ua rau nws nyiam Kaj Siab heev heev li lawm. Thaum no ces tus yawg nplua nuj ntawd thiaj li txawm hais kiag rau nws cov qhev hais tias, Yawg Txooj, koj sim mus hais tus ntxhais tod los nrog peb tham soj. Thaum ntawd yawg Txooj thiaj li txawm teb kiag thiab hais kiag rau nws tus yawg loj hais tias, Ua li ntawd los mas yawg loj, qhov hauj lwm ntawd no tso rau kuv, kuv mam li saib xyuas rau koj. Ces yawg Txooj thiaj li txawm ncaj nraim los ti nkaus rau ntawm uas Kaj Siab. Yawg Txooj thiaj li txawm hais rau Kaj Siab hais tias, Thov txim os me ntxhais Kaj Siab, koj mus tod peb tus yawg loj xav nrog koj tham ob peb los no. Thaum ntawd Kaj Siab thiaj li txawm ntsia ntsia mus rau Nuj Txeeg tag, Kaj Siab thiaj li txawm hais rau Nuj Txeeg hais tias, Yuav ua li cas? Nuj Txeeg thiaj li txawm teb rau Kaj Siab hais tias, Kav tsij mus seb lawv hais dab tsi rau koj es koj mam li los. Thaum uas Nuj Txeeg hais li ntawd thiab teb li ntawd mus rau Kaj Siab, ces Kaj Siab thiaj li txawm tau nrog yawg Txooj los mus ti nkaus rau puag tom tus yawg nplua nuj tod. Thaum no tus yawg nplua nuj thiaj li txawm hais rau Kaj Siab hais tias, Nyob zoo os tus muam, koj zoo nkauj ua luaj li es koj puas tau muaj hluas nraug thiab koj puas tau muaj txiv? Kaj Siab thiaj li txawm teb rau tus yawg nplua nuj ntawd hais tias, Ua tsaug os qhov uas koj tseem qhuas kuv thiab. Kuv tsis tau muaj txiv tiam sis kuv twb muaj hluas nraug lawm. Kuv tus hluas nraug ces yog tus uas nrog kuv pov pob ntawd xwb. Thov txim nawb, nej tsis txhob xav li cas, hluas nkauj tseem tshuav coob coob thiab es nej mam li mus nrhiav dua. Tus yawg nplua nuj ntawd thiaj li txawm hais rov qab ntxiv rau Kaj Siab hais tias, Tus muam, yog hais tias koj kam yuav kuv, koj lub neej yuav tsis txom nyem, vim kuv yog ib tug yawg nplua nuj uas tuaj sab Suav teb tuaj, nyiaj kub mas kuv muaj ntau heev li. Tsis tas li xwb, tub mab tub qhe los yeej muaj coob. Yog hais tias koj yuav kuv lawm, kuv mam li los ua vaj ua tsev rau koj niam thiab koj txiv nkawd nyob, nej lub neej yav pem suab yuav tsis txom nyem ntxiv lawm. Thaum uas tus yawg nplua nuj hais li ntawd tag nrho mus rau Kaj Siab, ces Kaj Siab thiaj li txawm teb hais tias, Thov txim nawb, ntshe kuv yuav ua tsis tau li ntawd, vim hais tias kuv tsuas hlub kuv tus hluas nraug ib leeg xwb. Txawm hais tias nws yuav txom txom nyem thiab nws yuav tsis muaj nyiaj ntau los, tsuas yog hais tias wb ob lub siab sib hlub xwb ces qhov ntawd no twb yog kuv qhov kev ntshaw lawm. Thaum uas Kaj Siab teb ob peb los li ntawd tag nrho xwb ces Kaj Siab txawm lem fes rov qab lawm. Yawg Txooj thiaj li txawm hais rau tus yawg nplua nuj ntawd hais tias, Yawg loj, zaum no peb yuav ua li cas? Txawm hnov tus yawg nplua nuj ntawd teb ntua rau yawg Txooj hais tias, Tam sim no ces koj sim mus nug kom paub qhov tseeb seb ua li tus hluas nkauj ntawd niam thiab txiv nyob rau qhov twg. Peb yuav tsum mus nqis tsev hais kom tau rau kuv xwb xwb mas thiaj li tag nawb, vim hais tias peb twb nrhiav sab Suav teb tuaj dhau plaws txog ntua rau sab Nplog lawm, los yeej tseem tsis tau muaj ib tug uas raug siab raug nyiam kiag li. Yog li no nyob rau zaum no peb yuav tsum yuav kom tau tus ntxhais ntawd rau kuv xwb xwb mas thiaj li tag. Yawg Txooj thiaj li txawm teb hais tias, Ua li ntawd yawg loj, hais txog qhov ntawd ko xwb koj sim txhob poob siab. Yog li no yawg Txooj thiaj li txawm mus nug kiag rau ib tug ntxhais uas nyob rau ib sab tom ntej zog tod hais tias, Kaj Siab lawv lub tsev nyob rau qhov twg es kom nws pab coj lawv mus ntsib Kaj Siab niam thiab Kaj Siab txiv, lawv mam li muab nyiaj rau tus ntxhais ntawd no. Thaum no tus ntxhais ntawd thiaj li txawm tau coj lawv pab ntawm no mus txog ntua rau puag nram Kaj Siab lawv lub tsev. Tus ntxhais ntawd thiaj li txawm qhia rau tus yawg nplua nuj ntawm no lawm hais tias, Kaj Siab niam thiab txiv lawv lub tsev ces yog lub no ntag, es kuv coj nej los qhia li no xwb. Tus yawg nplua nuj ntawd thiaj li txawm muab tau ib choj nyiaj cev mus rau tus ntxhais hluas nkauj ntawd, ua rau tus ntxhais hluas nkauj ntawd kuj yog hais tias zoo siab kawg nkaus li. Loj hlob luaj no, ntawm no yog thawj thawj zaug uas pom ib choj thiab tau tuav kiag rau ntawm tes, mas zoo siab heev. Vim peb Hmoob lub caij nyoog thaum ntawd peb nyob rau puag pem toj siab txom txom nyem xwb. Ua ntej uas koj yuav khwv tau ib choj coj los mus tuav rau ntawm yus sab tes, nws tsis yog ib qho yooj yim kiag. Yog li tib lub sij hawm ntawd tus ntxhais hluas nkauj ntawd thiaj li tau rov qab mus pov pob rau puag pem tshav pob lawm. Txawm pom tus yawg nplua nuj nrog rau nws plaub tug tub qhe thiaj li txawm los mus ti nkaus txog ntua rau ntawm Kaj Siab lawv lub qhov rooj. Kaj Siab niam thiab Kaj Siab txiv nkawd tseem nyob rau sab hauv tsev tab tom yuav ua su noj xwb, ua cas txawm tig kiag ntsia rau puag nram qhov rooj txawm pom ib pab neeg tuaj txog ntua rau ntawd. Muaj ib tug ntawd mas hnav ib ce zam zoo zoo, yog khaub ncaws nyiaj khaub ncaws kub nkaus xwb. Thaum nkawd pom dheev li ntawd ces nkawd thiaj li txawm hu hais tias, Ob, cov kwv tij, nej tuaj los los hauv tsev no? Thaum ntawd tus yawg nplua nuj thiaj li txawm teb hais tias, Aw, wb tuaj kawg os. Lawv thiaj li txawm nkag mus txog rau hauv tsev tag. Ces tus yawg nplua nuj thiaj li txawm nug hais tias, Neb ces txawm yog Kaj Siab niam thiab Kaj Siab txiv ntag puas yog? Nkawd thiaj li txawm teb hais tias, Yog lawm, es yog muaj hauj lwm dab tsi? Thaum no yawg Txooj thiaj li txawm cev lus hais tias, niam thiab txiv qhov peb tuaj ntawm no tsis muaj dab tsi na. Twb vim yog hais tias peb tus yawg loj ntawm no nws nyiam raug thiab ntshaw raug neb tus me ntxhais Kaj Siab lawm. Yog li no peb thiaj li xav tuaj nqis tsev hais neb tus me ntxhais Kaj Siab rau nws xwb. Neb ua niam ua txiv xav tau nyiaj ntau npaum li cas los peb tuaj yeem yuav muab tau tag nrho rau neb. Vim peb tus yawg loj ntawm no nws yog ib tug yawg nplua nuj uas nyob rau sab Suav teb. Nws tuaj txog rau nej lub teb chaws no yog xav tuaj yuav kom tau ib tug poj niam rau nws ntag. Tib lub sij hawm thaum uas Kaj Siab niam thiab Kaj Siab txiv nkawd hnov dhia li ntawd xwb, ces nkawd thiaj li txawm teb rau tus yawg nplua nuj lawv hais tias, Ob, thov txim nawb cov kwv tij, yeej zoo kawg nkaus lawm, qhov nej tseem pab nyiam raug thiab ntshaw raug wb tus me ntxhais Kaj Siab ntawd. Tiam sis vim wb tus me ntxhais Kaj Siab ntawd ces nws twb muaj hluas nraug lawm, thiab tsis tas li ntawd los tus me tub ntawd los kuj tseem yog wb tus dab laug thiab niam dab laug nkawd tus tub xwb. Yav ntuj puag thaum, thaum ob tug me nyuam tseem me me ntawd ces peb twb muab nkawd sib qhaib lawm. Es yog li no ntshe wb yuav muab tsis tau wb tus me ntxhais Kaj Siab rau nej es nej tsis txhob tu siab thiab nej tsis txhob xav li cas nawb mog. Tus yawg nplua nuj thiaj li txawm teb ntua hais tias, Niam thiab txiv hais li no rau neb xwb, tsuas yog neb kam muab neb tus me ntxhais Kaj Siab rau kuv yuav ua poj niam, txawm hais tias yuav raug nplua ntau npaum li cas los kuv tuaj yeem ua tus them tag nrho. Kuv yuav tsis pub kom neb ua niam ua txiv hnyav siab kiag li ntag. Txawm hais tias tus yawg nplua nuj nws yuav hais npaum li ntawd los Kaj Siab niam thiab Kaj Siab txiv nkawd yeej tsis kam li, nkawd tsuas teb tib lo hais tias, Ob, ntshe yuav tsis tau. Vim hais tias tus me tub ntawd los yog dab laug thiab niam dab laug nkawd tus tub xwb. Yog luag lwm leej lwm tus sab nraud no ces tej zaum yuav tau thiab ntag. Tiam sis vim yog dab laug nkawd tus me tub xwb ces ntshe wb yuav tsis kam na. Txawm li cas los wb yuav cia wb tus me ntxhais Kaj Siab mus yuav dab laug tus tub xwb es thiaj li zoo. Thaum nkawd tsis kam li ces tus yawg nplua nuj ntawd lawv ua tsis tau li cas, lawv thiaj li txawm tau tawm mus tag lawm xwb. Lub sij hawm ntawd tus yawg nplua nuj lub siab mas tsuas paub hais tias quaj thuj rhi thiab xav ntsoov txog Kaj Siab lawm xwb. Tus yawg nplua nuj thiaj li txawm hais rau yawg Txooj hais tias, Yawg Txooj, yeej tsis tau li na. Txawm li cas los koj yuav tsum nrhiav lub tswv yim yuav kom tau Kaj Siab rau kuv xwb xwb mas thiaj li tag. Thaum no yawg Txooj thiaj li txawm ntxhi kiag rau ntawm uas tus yawg nplua nuj ntawd lub pob ntseg tag nrho, thiaj li txawm ua rau tus yawg nplua nuj ntawm no luag luag thiab teb hais tias, Zoo kawg nkaus li, koj lub tswv yim mas siv tau, yog li cia peb ua raws nraim li koj lub tswv yim ntag. Thaum no tus yawg nplua nuj ntawd lawv sawv daws thiaj li txawm tiag liag mus txog ntua rau pem tswv zos lub tsev. Thaum ntawd tab tom hais tias tswv zos kuj tseem nyob rau hauv tsev thiab. Ces thaum lawv nkag mus txog ntua rau hauv, lawv thiaj li txawm muab ib lub rooj coj los mus tso rau ntawm plag. Thaum no yawg Txooj thiaj li txawm thau tau kiag tsib choj nyiaj coj los mus tso kiag rau ntawm lub rooj ntawd ntag. Tib co nyiaj zoo zoo nkauj dawb paug xwb. Lub sij hawm thaum uas tus tswv zos pom dheev li no xwb, ua li cas pab no tuaj lawv ho yuav ua txawv ua luaj li. Thaum no tus tswv zos thiaj li txawm hais kiag rau tus yawg nplua nuj ntawd lawm hais tias, Ob, cov kwv tij, nej tuaj ntawm no yog nej xav tau dab tsi tiag, ua li cas nej yuav ua txawv tag npaum li? Yog muaj dab tsi yeej meem hais los ntag. Yawg Txooj thiaj li txawm hais kiag mus rau tus tswv zos hais tias, Thawj tswv zos, koj yog ib tug tswv zej tswv zos uas kav nyob rau hauv lub zos Tiaj Xyoob no, luag hais tias loj yog koj loj, nom yog koj tuav lawm, koj hais li cas sawv daws yuav ua li ntawd. Peb tuaj ntawm no tsis muaj dab tsi thiab thawj tswv zos, tiam sis qhov peb tuaj ntawm no mas yog peb xav tuaj thov koj, kom koj pab mus hais kom tau Kaj Siab los rau kuv tus yawg loj ntawm no. Ntawm no yog tsib choj nyiaj peb muab rau koj ua ntej, txawm koj yuav pab tau thiab tsis tau los tsib choj nyiaj ntawm no yeej muab rau koj lawm xwb. Tiam sis yog hais tias koj pab tau thiab peb tseem yuav muab 10 choj ntxiv koj, kom txwm kiag 15 choj rau koj ntag. Thaum tus thawj tswv zos hnov dheev li no xwb ces nws txawm zoo siab hlo, Ub, yus nyob nyob es luag lam cia li nqa nyiaj ntau li ntau tuaj rau yus xwb, leej twg thiaj li yuav tsis yuav. Thaum no ces thawj tswv zos thiaj li txawm teb rau lawv hais tias, Hais txog qhov teeb meem ntawm koj xwb tau kawg tsis nyuaj kiag li. Yog kuv tus ntawm no tau nqis tes ua thiab nqis tes hais lawm ces hauj lwm yeej tsum kawg tiav xwb. Ua li no nawb cov kwv tij, twb yuav tsaus ntuj lawm thiab, ces cia nej so thiab nej nyob rau hauv kuv tsev no tso. Ib chim tsaus ntuj kuv mus hu nkawd ob niam txiv tuaj peb mam li sib tham, ces yeej yuav tsum muaj qhov chaw mus xwb xwb li los mas. Yog li lub sij hawm ntawd tus yawg nplua nuj lawv thiaj li txawm tau los mus nyob thiab mus so rau hauv tus tswv zos no lub tsev lawm. Nuj Txeeg thiab Kaj Siab nkawd ces tseem pom pob los los ze nyob rau puag pem tshav pob, nkawd twb tsis paub txog dab tsi, thiab yeej tsis xav txog hais tias tom ntej no es yuav muaj dab tsi tshwm sim rau nkawd ob leeg li thiab. Yog li nyob rau hnub ntawd nkawd twb pom pom pob txaus ces nkawd txawm los txog rau puag nram tsev. Nkawd kuj tseem tab tom yuav mus da dej, ces lub sij hawm ntawd txawm pom dheev ib tug hluas tuaj txog ntua rau ntawm uas Kaj Siab lawv tsev. Nws thiaj li txawm tuaj hais rau Kaj Siab niam thiab txiv nkawd hais tias, Niam ntxawm thiab txiv ntxawm, Thawj tswv zos hais tias kom neb mus rau puag pem thawj tswv zos tsev es neb muaj lus xav nrog neb tham no. Thiaj li txawm teb ntua hais tias, Ob, muaj li ntawd los me tub, es yog muaj hauj lwm dab tsi ho kom wb mus pem na? Txawm hnov dheev nws teb ntua hais tias, Tsis paub li thiab os txiv ntxawm, es neb mus nws mam li tham qhia rau neb xwb. Ces thaum no txawm hais ntxiv hais tias, Ua li ntawd los mas me tub, koj kav tsij mus ua ntej wb mam li lawv qab tuaj. Txawm pom tus hluas ntawd thiaj li lem fias tig hlo rov qab lawm xwb. Thaum no ces Kaj Siab thiaj li txawm nug hais tias, Niam thiab txiv, yog ua li cas hnub no es thawj tswv zos ho yuav hu neb mus ntsib nws na? Nkawd txawm teb hais tias, Tsis paub li thiab tiag me ntxhais. Neb yuav mus da dej ces kav tsij mus da dej tsuag tsuag los es yuav los ua hmo, koj niam wb yuav mus rau pem seb ua li thawj tswv zos muaj dab tsi xav ntsib wb. Thaum no Kaj Siab txawm teb hais tias, Ua li ntawd los mas niam. Ces tib lub sij hawm ntawd xwb Kaj Siab niam thiab txiv nkawd txawm tawm plaws mus rau sab nraum zoov tiaj liag mus rau puag pem thawj tswv zos lub tsev lawm. Thaum mus txog ntua rau puag pem nkag plaws mus rau hauv tsev xwb ces twb pom Dheev tus yawg nplua nuj lawv tsib leeg zaum nyob rau puag pem lub rooj. Thaum uas Kaj Siab txiv pom Dheev li no xwb ces twb ua rau Kaj Siab niam thiab Kaj Siab txiv nkawd poob siab nthav. Ob, qhov uas thawj tswv zos hu wb tuaj no ces yog qhov ntawm no lawm xwb tiag los sav? Tib lub sij hawm ntawd thawj tswv zos thiaj li txawm hu hais tias, Neb twb tuaj lawm los? Nkawd thiaj li txawm teb hais tias, Tuaj lawm. Ces nkawd thiaj li txawm los mus zaum kiag rau ntawm lub rooj. Thawj tswv zos thiaj li txawm hais rau nkawd hais tias, Hais li no rau neb ob tug ua kwv nawb, kuv hu neb tuaj ntawm no tsis muaj dab tsi. Neb yog kuv me tub me nyuam, kuv yog tus tswj kuv saib xyuas nej sawv daws qhov twg zoo qhov twg phem kuv ntsia kuv yeej paub. Yog li no kuv hais li no rau neb ua niam ua txiv, tam sim no tus kwv tij ntawm no nws ntshaw raug neb tus ntxhais lawm. Nws xav tau neb tus ntxhais ua li seb neb xav tau nyiaj npaum li cas nws tuaj yeem yuav muab tau tag nrho rau neb. Nws yog ib tug tub lag tub luam, ib tug neeg nplua nuj uas tuaj sab Suav teb tuaj. Xyov yog mus dab tsi tiag es tus kwv tij ntawm no thiaj li tuaj nyiam raug neb tus me ntxhais. Kav tsij muab neb tus me ntxhais rau tus kwv tij no yuav ua poj niam xwb, nws lub neej yav pem suab thiaj li yuav tsis txom nyem. Tsis tas li ntawd xwb los nws kuj tseem yuav pab tau neb ua niam ua txiv, kom neb lub neej yav pem suab no muaj nyiaj muaj txiag nplua nuj thiab. Thaum thawj tswv zos hais kiag li ntawd mus rau Kaj Siab niam thiab txiv nkawd, ces Kaj Siab txiv thiaj li txawm teb rau thawj tswv zos hais tias, Zoo kawg thawj tswv zos. Nyob li ntawm tus kwv tij no nws yeej tuaj nrog wb ua niam ua txiv tham tag lawm, ces wb hais lus tu nrho li no rau koj tus ua tswv zos nawb. Ces wb nug wb tus me ntxhais ib los ua ntej tso seb nws puas yuav yeem los tsis yeem. Yog nws yeem no ces haj yam zoo xwb, tiam sis nws tsis yeem no ces ntshe wb yuav quab yuam nws tsis tau, vim hais tias nws twb muaj tus qhaib uas zoo zoo lawm. Tus qhaib ntawd los tseem yog dab laug thiab niam dab laug nkawd tus me tub thiab xwb. Qhov ntawm no yog ib qho txheeb txheeb tshaj plaws li ces ntshe yuav muab rhuav tshem tsis tau na. Thaum no thawj tswv zos thiaj li txawm hais rau nkawd hais tias, Ua li ntawd los mas, ces cia tam sim no neb cia li mus nug neb tus me ntxhais nram tsev seb ua li nws puas tuaj yeem los tsis yeem. Hais tag nrho li ntawd xwb, ces Pheej Moo thiab Nkauj Nog nkawd thiaj li tej liag rov qab los mus txog ntua rau puag nram tsev. Nkawd thiaj li txawm los hais rau nkawd tus me ntxhais Kaj Siab hais tias, Me ntxhais, puas tas thaum uas neb tseem mus pov pob es neb tsis tau los ntawd ces txawm muaj ib tug yawg nplua nuj los txog rau hauv peb tsev no. Nws hais tias nws tuaj pom koj, nws nyiam koj heev li, nws xav yuav koj mus ua nws tus poj niam no. Wb ua niam ua txiv teb rau nws hais tias koj twb muaj tus qhaib lawm, wb tsis kam. Ces tus yawg nplua nuj ntawd lawv thiaj li tawm mus tag, tiam sis lawv ho tsis mus rau qhov twg, lawv kuj tseem mus rau puag pem tswv zos lawm thiab. Qhov tswv zos hu wb mus no, ces tswv zos hu wb mus tham txog qhov teeb meem uas tus yawg nplua nuj ntawd xav tau koj ntawd xwb. Ua li wb nug koj tus me ntxhais ib los sob, ua li koj puas tuaj yeem yuav mus yuav nws los tsis mus, thiab koj puas tau pom nws li? Thaum no Kaj Siab thiaj li txawm teb rau nws niam thiab nws txiv nkawd hais tias, Ob, niam thiab txiv, kuv pom kawg los mas. Puas tas nws yeej tuaj pom kuv puag pem tshav pob, kuv twb mus nrog nws tham ob peb los lawm thiab. Kuv teb rau nws hais tias kuv twb muaj hluas nraug lawm es kuv tsis kam yuav nws thiab kuv tsis kam nrog nws pov pob, es kom nws mus nrhiav dua lwm tus no. Xav tsis txog hais tias nws yuav los txog rau ntawm peb tsev no thiab. Neb ua niam ua txiv neb rov qab mus hais rau lawv hais tias txawm li cas los kuv yeej tsis kam yuav vim kuv twb muaj tus qhaib lawm. Tsis tas li ntawd xwb los tus yawg nplua nuj ntawd nws twb laus lawm, nws twb tsis phim kuv, es kuv tsis kam mus yuav nws no nawb. Thaum uas Kaj Siab teb li ntawd mus rau Kaj Siab niam thiab txiv, ces Kaj Siab niam thiab txiv thiaj li txawm teb hais tias ua li ntawd. Nkawd thiaj li txawm rov qab tuaj txog ntua rau puag pem thawj tswv zos lub tsev. Thaum tuaj txog ces nkawd thiaj li mam teb lus rau thawj tswv zos hais tias, Ub, thawj tswv zos, wb yeej tau pais nug wb tus me ntxhais lawm tiam sis pes tsawg los wb tus me ntxhais yeej tsis yuav na. Wb tus me ntxhais hais tias tus kwv tij no nws twb laus lawm, yog li no wb tus me ntxhais tseem hluas thiab nkawd tsis sib phim. Tsis tas li ntawd xwb los nws twb muaj nws tus qhaib uas nws twb hlub hlub nyiam nyiam lawm. ces nws yeej tsis kam yuav kiag li no. Koj ua thawj tswv zos los thov koj ho nkag siab thiab, es hais kom cov kwv tij no rov qab, thiab cov ntxhais tseem tshuav coob tshuav ntau nyob rau hauv peb lub zos no cov zoo zoo nkauj yeej tseem muaj, es kom lawv mam li mus nrhiav dua. Thaum no thawj tswv zos thiaj li txawm teb ntua rau Pheej Moo ntag, Me kwv Moo, koj hais dab tsi li ntawd ko? Yuav tsum muab koj tus me ntxhais rau tus yawg nplua nuj ntawm no yuav ua poj niam xwb xwb mas thiaj li tag na. Kuv yog tus loj tus saib xyuas lub zej lub zos no, kuv hais li cas yuav tsum yuav li ntawd me. Txawm li cas los neb yuav tsum quab yuam kom tau neb tus me ntxhais mus yuav tus yawg nplua nuj no xwb xwb mas thiaj li yuav tag. Tsis li ntawd mas teeb meem yeej tsis tag kiag li na. Kuv yeej pom qhov teeb meem yuav tshwm sim ua ntej los tom no lawm. Yog hais tias neb tseem tsis ua li kuv hais thiab, thaum kawg ntshe neb yuav tsis tau ib yam dab tsi. Neb tus ntxhais los cia li yuav nrog lawv mus dawb dawb dos dos, seb neb ua niam ua txiv ho yuav xav li cas lawm xwb. Vim peb Hmoob no ces muaj txoj cai zij lawm. Yog thaum lawv tuaj zij lawm, neb ua niam ua txiv los neb yuav ua tsis tau li cas lawm nawb. Kuv ua tswv zos kuv hais li cas ces kav tsij ua li ntawd xwb. Thooj txhij tib lub sij hawm ntawd xwb, ces txawm pom hli yawg Txooj nqa hlo ib nab nyiaj muaj 30 choj ntim rau hauv, coj los mus tso plhuav rau saum rooj. Yawg Txooj thiaj li txawm hais kiag rau Kaj Siab niam thiab txiv nkawd hais tias, Niam thiab txiv, ntawm no yog ib qho nyiaj 30 choj, peb muab rau neb kom neb mus ntuas neb tus me ntxhais, kom neb tus me ntxhais kam yuav peb tus yawg loj ntawm no. Tom qab ntawd peb tseem yuav ntxiv 70 choj rau neb, kom txwm nkaus 100 choj rau neb ntag. Lub sij hawm ntawd tus thawj tswv zos nthe nqho lawm xwb tsis pom qab yuav ua li cas. Ib qho ntxiv los yeej muaj tseeb tiag li uas tus thawj tswv zos hais ntawd thiab. Vim hais tias peb Hmoob ces yeej muaj txoj kev cai zij, yog thaum koj zij tus ntxhais tod los lawm, lwm tus sab nraud tsis muaj feem xyuam dab tsi hlo. Kaj Siab niam thiab Kaj Siab txiv nkawd ua tsis tau tes li cas lawm, ces nkawd thiaj li txawm ua siab khaws nkaus pob nyiaj ntawd. Nkawd thiaj li txawm hais rau txiv xeev laus hais tias, Txiv xeev laus, yog koj hais cuag li koj, yog hais tias hnub qab ntsam ntsis muaj teeb meem dab tsi tuaj, koj yuav tsum ua tus thab tsob thiab lav tag nrho nawb. Thawj tswv zos thiaj li txawm nthe nqho ntag, Ua li ntawd los mas neb pheej yuav hnyav siab ua dab tsi? Kuv hais li cas ua li ntawd xwb, muaj teeb meem dab tsi tuaj kuv mam li ua tus nres tus lav tag nrho. Kaj Siab niam thiab Kaj Siab txiv nkawd thiaj li txawm tau nqa 30 choj nyiaj rov qab los mus txog rau puag nram tsev no. Nkawd thiaj li txawm muab 30 choj nyiaj ntawd coj los mus tso plhuav rau saum rooj. Kaj Siab niam thiab Kaj Siab txiv nkawd ua lub ntsej muag ntshoo ntsho thiaj li txawm hais rau Kaj Siab hais tias, Me ntxhais, koj sim ntsia ntawm no seb yog dab tsi. Kaj Siab hais tias, Niam thiab txiv, ua li cas txawm ua luaj li, kuv tsis nkag siab. Kaj Siab niam thiab Kaj Siab txiv nkawd thiaj li txawm hais rau Kaj Siab hais tias, Me ntxhais, li cas los thawj tswv zos lawv yeej quab yuam wb kom wb cia li hais kom tau koj mus yuav tus yawg nplua nuj ntawd xwb xwb li no na. Yog hais tias koj tseem tsis mus yuav tus yawg nplua nuj ntawd thiab, tsis paub hais tias xyov yuav muaj teeb meem dab tsi tshwm sim rau peb kiag li. Lub sij hawm ntawd los Nuj Txeeg nws kuj nyob rau ntawd thiab, ces Nuj Txeeg nkawd kuj yog poob siab nthav. Nuj Txeeg thiaj li txawm hais tias, Phauj thiab yij laug, yog ua li cas thawj tswv zos thiaj li ua li ko? Saib ntxim li thawj tswv zos yuav raug tus yawg nplua nuj ntawd ntiav lawm. Thaum no ces Pheej Moo thiaj li txawm teb hais tias, Yog kawg los mas me tub, ntsia xwb ces yeej paub hais tias yeej raug tus yawg nplua nuj ntawd ntiav lawm, es thawj tswv zos thiaj li ua heev tag npaum li no. Thaum no ua rau Kaj Siab nws txawm quaj quaj, ces Kaj Siab thiaj li txawm teb rau nws niam thiab nws txiv nkawd hais tias, Niam thiab txiv, txawm yuav ciaj thiab yuav tuag los kuv yuav tsis kam yuav tus yawg nplua nuj ntawd ko kiag li. Yog kuv yuav nws ces kuv xwm tuag xwb. Thaum no Kaj Siab niam thiab Kaj Siab txiv nkawd los tsis pom qab yuav ua li cas, ces nkawd thiaj li txawm hais rau Kaj Siab hais tias, Me ntxhais, yog li no ua li me tub neb es neb puas sib nyiam tiag? Yog hais tias neb sib nyiam tiag ces me tub cia li coj koj mus yuav lawm xwb. Tag kis sawv ntxov ntxov ces neb cia li tawm ntawm lub zos no mus kom sai li sai tau, es seb neb puas dim, seb neb puas tau nyob ua ke lawm xwb. Tsis li ntawd mas ntshe thawj tswv zos los yuav tsis tso tseg kiag li na. Ntshe lawv yeej yuav ua kom tau koj rau tus yawg nplua nuj ntawd xwb xwb mas thiaj li yuav tag. Yog li tib lub sij hawm ntawd xwb nkawd thiaj li txawm teb rau Pheej Moo thiab Nkauj Noog nkawd hais tias, Niam thiab txiv, wb yeej sib nyiam thiab sib hlub heev li. Tsuas yog neb pom zoo li ko xwb ces wb yeej txaus siab. Yog li nyob rau tib lub sij hawm ntawd xwb ces nkawd txawm npaj khoom zoj pes zees tag lawm. Ib hmos tag kis kaj ntug thaum uas qaib qua thawj tsig ntawd xwb, ua lub ntuj nyuam qhuav pom kev txoog twb zeem neeg tsis tshua tseeb ntawd, ces Kaj Siab thiab Nuj Txeeg nkawd thiaj li muab hauv kev tawm hauv lub zos Tiaj Xyoob ntawm no mus lawm. Thaum nkawd ob leeg tawm plaws mus xwb mas nkawd khiav li khiav ntshai li ntshai xwb, hauv siab ces nrov pig pig poog poog. Txhawj tsam ib me ntsis ces tus yawg nplua nuj ntawd lawv ho caum nkawd qab tuaj txog thiab xyov thaum ntawd yuav ua li cas li. Tiam sis mas lawv twb tsis paub hais tias lub sij hawm thaum uas Kaj Siab nrog rau Nuj Txeeg thiab nws niam nws txiv lawv sawv daws sib tham nyob rau sab hauv tsev, ces twb muaj tib neeg tuaj nyiag soj thiab nyiag mloog no tag ib puas yam tsav li lawm. Lub sij hawm thaum uas Kaj Siab thiab Nuj Txeeg nkawd khiav tawm plaws hauv lub zos Tiaj Xyoob no los mus li ib ncua ke, nkawd txawm los mus txog ntua rau puag tom ib lub hav ntoo loj loj tag zog li. Thaum ntawd ces twb pom kev lawm tiam sis mas lub hnub tseem tsis tau tawm xwb. Txawm tawm plaws sab puag pem qaum kev los mus thaiv nkaus nkawd kev, nkawd mam li ntsia zoj no ua ciav pab ntawm no tsis yog leej twg. Pab ntawm no ces txawm yog tus yawg nplua nuj lawv xwb. Lawv twb los muab Nuj Txeeg thiab Kaj Siab nkawd vij vog tag nrho lawm. Nkawd ob leeg ces txawj li txhawj xwb poob siab nthav sib puag ruaj ruaj nyob rau hauv plawv kev cia. Tus yawg nplua nuj thiaj li txawm hais kiag rau nkawd hais tias, Neb tseem yuav khiav mus lwm qhov twg thiab? Yog hais tias kuv tsis tau koj tus hluas ntawm no, neb yeej yuav khiav tsis dim kiag li ntag. Nuj Txeeg ntsia zoj zoo li ntawd lawm ces Nuj Txeeg thiaj li txawm hais kiag hais tias, Yog vim li cas tiag es koj thiaj li ua li koj rau wb? Koj puas paub hais tias Kaj Siab nws yog kuv tus qhaib, thiab nws yog tus neeg kuv hlub lawm? Kuv yeej yuav tsis muab nws rau koj kiag li, ib qho ntxiv los nws twb tsis nyiam koj. Vim li cas koj thiaj li xav tau nws? Tus yawg nplua nuj ntawd thiaj li txawm teb ntua rov qab mus rau Nuj Txeeg hais tias, Tus hluas, koj tsis paub hais tias kuv yog leej twg puas yog? Yog hais tias kuv xav tau dab tsi lawm, kuv yuav tsum ua kom tau yam ntawd xwb xwb mas thiaj li yuav tag. Txawm tus tib neeg ntawd nws yuav nyiam kuv thiab tsis nyiam kuv los kuv tau nws lub cev xwb ces kuv yeej txaus siab lawm. Yog hais tias koj muab Nkauj Kaj Siab los rau kuv, kuv cog lus rau koj hais tias kuv mam li tso koj mus, thiab kuv mam li muab nyiaj muab kub kom ntau ntau rau koj ntag. Nyob rau tib lub sij hawm ntawd puag tom zos no, ces Kaj Siab niam thiab Kaj Siab txiv nkawd txawm nqa tau 30 choj nyiaj ntawd mus txog ntua rau puag pem tswv zos lub tsev, yuav mus hais rau tswv zos thiab tus yawg nplua nuj ntawd hais tias nkawd tus me ntxhais tsis kam yuav tus yawg nplua nuj ntawd es kom tus yawg nplua nuj tsis txhob xav li cas, es tus yawg nplua nuj cov nyiaj ces nkawd tsis yuav thiab nkawd yuav muab rov qab no. Tiam sis thaum nkawd mus txog ntua rau puag pem tswv zos lub tsev ua li cas, nyob rau sab hauv tsev ces twb tsis pom tus yawg nplua nuj lawv lawm. Thaum no ces ua rau Pheej Moo thiab Nkauj Luag nkawd poob siab nthav. Pheej Moo thiaj li txawm nug rau tus thawj tswv zos ntawd hais tias ua li es tus yawg nplua nuj lawv mus rau qhov twg tag lawm, ua li cas ho tsis pom lawv nyob rau sab hauv tsev. Thawj tswv zos thiaj li txawm teb rau Pheej Moo hais tias, tag kis no ces lawv sawv ntxov ntxov mus lawm xwb, tsis paub hais tias xyov yog lawv mus dab tsi li. Tib lub sij hawm ntawd ces Pheej Moo thiaj li txawm muab kiag cov nyiaj tso plhuav rau hauv, hais kiag rau thawj tswv zos hais tias, wb tus me ntxhais tsis kam yuav tus yawg nplua nuj ntawd, es nws cov nyiaj wb rov qab nqa tuaj thim rau nws nawb. Nkawd lub siab ces nrov pig pig poog poog xwb, yeej xav zoj hais tias tsis tau lawm. Yuav tsum yog hais tias tus yawg nplua nuj ntawd nws paub hais tias Kaj Siab thiab Nuj Txeeg nkawd khiav mus es lawv caum qab mus lawm xwb xwb li ntag. Thaum no ces nkawd ib niam txiv thiaj li tso sam ntws muab hauv kev thiab taug qub qab tuaj mus rau puag tim roob lawm. Nyob kiag rau tib lub sij hawm ntawd xwb, ces nyob kiag rau puag tom ib tog kev li no, tus yawg nplua nuj thiaj li txawm txib kiag nws peb tug tub qhe uas tseem hluas tsawv ntawd, hais kiag rau lawv hais tias, kav tsij ua hauj lwm tam sim no. Pom kiag muaj peb tus tub hluas ntawd thiaj li txawm ncaj nraim los mus ti nkaus txog ntua rau ntawm uas Nuj Txeeg thiab Kaj Siab nkawd. Peb tus tub hluas no thiaj li txawm muab nkawd dua rhe. Tib lub sij hawm ntawd ces Nuj Txeeg thiaj li txawm ntaus tib teg xaiv ib nrig rau ib tug ib sab plhu ntawd ua nws fee hlo nrov voog rau puag tod. Tos nco xwb ces ua nws Nuj Txeeg pov rhees nrov lawm rau puag nram qab kev ncho pa lug. Tib lub sij hawm ntawd muaj ib tug thiaj li txawm ncaj nraim mus nthos nkaus ntsiab nkaus tau Nuj Txeeg lub ntsej tsho tsa hlo, ntaus ob peb nrig rau Nuj Txeeg ob sab plhu, muab Nuj Txeeg fiav ua nws pov rhees nrov poog rau puag pem plawv kev no. Nkawd ob leeg thiaj li txawm muab Nuj Txeeg ncaws thiab tsuj ua nws ncho pa lug nyob rau hauv plawv kev cia. Lub sij hawm Kaj Siab pom rhe li ntawd mob nws lub siab dhau, ces Kaj Siab thiaj li txawm khiav sab ntws sab puag tom no mus qawm liag rub rhe thiab tsis pub kom lawv ntaus. Tiam sis mas muaj ib tug ntawd twb muab Kaj Siab ob sab tes tuav tau lawm, ces Kaj Siab twb mus tsis tau rau puag tom Nuj Txeeg li. Nuj Txeeg ces ntshav ncauj ntshav ntswg ces tsis sua lawm xwb, lub ntsej muag mus rau tej tes tej taw ib ce ces los av tag li. Thooj txhij tib lub sij hawm thaum lawv sib ntaus li ntawd xwb, ces kuj tab tom hais tias Pheej Moo thiab Nkauj Hnuas nkawd kuj khiav sib tuaj txog ntua li ntawd lawm thiab. Nkawd thiaj li txawm nthe nqho hais tias, cia li tsum tam sim no yog muaj teeb meem dab tsi tiag ua li cas neb ho sib ntaus hnyav tag npaum li no. Thaum ntawd tus yawg nplua nuj ntawd cov tub qhe thiaj li mam ntse rhe, Ces nkawd thiaj li mam khiav si mus ti nkaus rau ntawm uas Nuj Txeeg. Nuj Txeeg ces sab li sab xwb, tom tab ntshav ncauj ntshav ntswg ces ntws ntsis sua los mus lawm xwb, ho los av tag li. Yog li lub sij hawm ntawd Pheej Moo thiaj li txawm hais kiag rau tus yawg nplua nuj hais tias, Kwv tij, yog ua li cas koj yuav lim hiam tag npaum li koj? Koj yuav muab tus me tub no ntaus sab ua luaj li. Thaum ntawd tus yawg nplua nuj thiaj li txawm teb ntua hais tias, Seb neb puas yuav kam neb tus me ntxhais rau kuv los tsis kam xwb los mas. Yog hais tias neb tsis kam, neb los yeej yuav tsis dim ib yam nkaus li thiab. Tib lub sij hawm ntawd Pheej Moo thiaj li txawm npau taws vog, ces Pheej Moo thiaj li txawm hais kiag thiab teb ntua mus rau tus yawg nplua nuj ntawd hais tias, Ib tug neeg siab phem siab lim hiam zoo li koj, npaj huab luag noj huab luag haus, npaj txeeb luag li los ua yus li li koj xwb. Txawm hais tias kuv tus no tuag kiag lawm los kuv yeej tsis kam muab kuv tus me ntxhais rau koj yuav ua poj niam kiag li ntag. Koj tsis txhob npau suav. Thooj txhij tib lub sij hawm ntawd xwb mas ua rau tus yawg nplua nuj npau taws heev li. Ces tus yawg nplua nuj thiaj li txawm nthe nqho rau nws cov tub qhe ntawd hais tias, Nej tsis hnov qhov nws hais ntawd los? Sim qhia cai kom nws paub kiag soj. Muaj ib tug thiaj li nqa loo ib yam qws los mus ntaus tib teg nrov phooj rau ntawm uas Pheej Moo nraub qaum, ua rau Pheej Moo txhos caug ntua nrov lam rau puag tom no, xa ua rau Pheej Moo ntshav ncauj ntws si tam sim ntawd lawm thiab. Pheej Moo ces sab li sab dov zog los mus rau puag tom Nuj Txeeg lawm xwb. Nkauj Noog ntsia zoj tsis tau lawm, Nkauj Noog thiaj li khiav sam ntws mus rau puag tom Pheej Moo. Muaj ib tug tub hluas thiaj li txawm rub rhe fiav ua rau Nkauj Noog ces pov rhees rau sab puag tom no thiab xwb. Lawv sawv daws ces quaj nrov vig vig vwg vwg lub sij hawm ntawd. Thaum uas Kaj Siab ntsia zoj tsis tau lawm ces Kaj Siab thiaj li txawm txhos caug ntua rau hauv av thiab thov tus yawg nplua nuj ntawm no. Kaj Siab thiaj li txawm hais rau tus yawg nplua nuj ntawm no hais tias, Thov koj tsis txhob ntaus kuv niam thiab kuv txiv lawm, thiab thov koj tso Nuj Txeeg mus. Kuv mam li kam yuav koj thiab kuv mam li mus ua koj tus poj niam, es thov koj tso lawv mus thiab tsis txhob ntaus lawv lawm. Tus yawg nplua nuj zoo siab heev li thiaj li txawm lug ib suab nrov nrov. Tus yawg nplua nuj thiaj li txawm hais thiab teb ntua mus rau Kaj Siab hais tias, Koj yeej hais tiag tiag li los? Yog hais tias koj hais tiag tiag, kuv mam li tso lawv mus los yeej tau kawg. Kaj Siab txawm quaj quaj ces Kaj Siab thiaj li txawm teb hais tias, Kuv yeej hais tiag tiag, kuv yeej tsis dag koj li. Thaum no tus yawg nplua nuj thiaj li txawm hais tias, Ua li ntawd tau kawg, yog li ntawd kuv mam li tsis ntaus lawv lawm, tiam sis koj cia li nrog peb mus tam sim no. Kaj Siab txawm hais kiag ntxiv rov qab hais tias, Thov koj muab lub sij hawm kuv mus nrog lawv tham ib lo lus tso, ua zaum kawg tso es kuv mam li nrog koj mus. Tus yawg nplua nuj thiaj li teb hais tias, Ua li ntawd tau kawg. Thaum no tus yawg nplua nuj thiaj li txawm hais rau kom ib tug tub qhe ntawd cia li tso Kaj Siab tam sim ntawd no. Thaum tso plhuav Kaj Siab xwb ces Kaj Siab thiaj li khiav sa lam puag tod los mus qawm liag Nuj Txeeg nrog rau nws txiv thiab nws niam lawv sawv daws. Lawv pab niam txiv tub thiaj li mam sib qawg quaj, Kaj Siab thiaj li txawm hais rau Nuj Txeeg thiab nws niam nws txiv lawv sawv daws hais tias, Zaum no kuv yuav nrog tus yawg nplua nuj ntawm no lawv mus lawm. Nej nyob no ces saib xyuas nej tus kheej nawb. Thaum no Nuj Txeeg mas nws mob siab heev li, Nuj Txeeg yeej tsis kam. Nuj Txeeg hais rau Kaj Siab hais tias, Tsis tau Kaj Siab, txawm li cas los kuv yuav tsum pab kom tau koj xwb, kuv yeej tsis pub kom koj nrog lawv mus kiag li. Yog koj mus lawm es kuv yuav ua li cas nyob? Txawm Nuj Txeeg yuav hais li ntawd los nws twb ua tsis tau li cas. Nws hais tias yuav pab kom tau no los nws lub zog twb tsis muaj, tsuas yog hais tias tseem sawv los mus nrog lawv tawm tsam thiab ces tsuas yog raug tus yawg nplua nuj no cov tub tes tub taw muab ncaws muab ntaus haj yam sab tshaj qhov qub lawm xwb. Kaj Siab co co taub hau, Kaj Siab teb thiab hais rau Nuj Txeeg hais tias, Nuj Txeeg, txawm li cas los lub sij hawm no ntuj kawg xub zeb teb kawg xub ntoo lawm, yeej tsis muaj ib tug tswv ntuj yawm saub qhov twg uas yuav nqis tau los pab peb. Yog li no qhov yuav pab tau kom nej sawv daws tsis txhob ntsib teeb meem thiab tsis txhob ua li cas ces tsuas yog kuv nrog tus yawg nplua nuj no mus xwb. Thaum Kaj Siab hais tag nrho li ntawd xwb ces Kaj Siab thiaj li txawm sawv tsees los txog ntua rau puag tom tus yawg nplua nuj. Tus yawg nplua nuj thiaj li txawm nthos nkaus tuav kiag Kaj Siab sab tes coj Kaj Siab tawm plaws ntawm qhov chaw ntawd mus lawm. Thaum no Nuj Txeeg txawm yuav mus caum Kaj Siab no, tiam sis Kaj Siab niam thiab Kaj Siab txiv nkawd thiaj li txawm tu kiag Nuj Txeeg. Nkawd thiaj li txawm hais rau Nuj Txeeg hais tias, Me tub, tswj koj lub siab kom tus tso, peb mam li nrhiav lwm txoj hauv kev yuav tsum mus pab tau me ntxhais xwb. Yog hais tias koj tseem mus tam sim no thiab ces npaum nkaus li koj coj koj tus kheej mus tua pov tseg xwb. Tib pliag zoj ntawd xwb ces tus thawj tswv zos txawm khiav sawv ntws tuaj ti nkaus txog ntua rau ntawm lawv. Tus thawj tswv zos thiaj li txawm cem cem thiab hais rau Pheej Moo thiab Nkauj Noog nkawd hais tias, Kuv twb hais rau neb ua ntej lawm ne, hais tias tom ntej no yuav muaj teeb meem kom neb kav tsij ua li kuv hais xwb txhua yam txhua tsav thiaj li yuav zoo. Sim saib seb neb tsis ntseeg kuv zaum no neb pom lawm los pom. Nyiaj los tsis tau, tsis tas li ntawd los yus tus ntxhais los tseem poob mus rau luag lawm thiab, es zaum no neb yuav ua li cas? Tus thawj tswv zos ces cem li cem xwb, ho lawv ces tsuas tau quaj li quaj. Tsis pom qab ua li cas lawm ces tus thawj tswv zos lawv thiaj li txawm sib pus thiab coj lawv sawv daws rov qab los mus rau puag tim zos no lawm xwb. Lub sij hawm uas tus yawg nplua nuj tau coj Kaj Siab mus lawm mas ua rau Nuj Txeeg nws mob siab heev li. Nuj Txeeg yuav mus pab kom tau Kaj Siab rov qab los no, tiam sis mas nws tus phauj thiab tus yawg laug nkawd hais rau nws hais tias kom Nuj Txeeg tsis txhob mus ib leeg li ntawd, es cia mam li nrhiav dua lwm lub tswv yim seb yuav ua li cas. Yog hais tias Nuj Txeeg mus ib leeg li ntawd yuav muaj kev phom sij txog rau Nuj Txeeg tus kheej thiab no. Nkawd thiaj li muab Nuj Txeeg tuav cia rau hauv tsev thiab tsis pub kom Nuj Txeeg tawm mus rau sab nraud kiag li. Nyob rau hmo ntawd ces lawv sawv daws kuj sib pab nrhiav tshuaj coj los mus qhwv rau Nuj Txeeg lawm thiab. Ces kuj ua rau Nuj Txeeg tej qhov nqaij mob ntawd thiab qhov nqaij doog ntawd kuj ib nyuag zoo me ntsis lawm. Lawv sawv daws thiaj li txawm tau pw nyob rau hauv tsev ib hmos kaj ntug. Thaum uas twb pom kev lawm ces tus phauj thiab tus yawg laug nkawd mam li sawv los saib ua cas twb tsis pom Nuj Txeeg nyob rau qhov twg li lawm. Txawm ua rau tus phauj thiab tus yawg laug nkawd poob siab nthav, ces tus phauj thiaj li txawm hais kiag rau tus yawg laug hais tias, Koj txiv, ntshe tsis yog me tub twb caum me ntxhais qab mus lawm los cas? Ua li cas ho tsis pom me tub Nuj Txeeg lawm? Thaum no ces Nuj Txeeg tus yawg laug thiaj li txawm teb thiab hais rau nws tus phauj hais tias, Koj niam lauj, ntshe yeej yog li koj hais lawm ntag. Tsuas tsuas wb cia li mus caum lauj, tsam ib ntsis ho muaj teeb meem dab tsi thiab. Lub sij hawm ntawd ces Nuj Txeeg tus phauj thiaj li txawm hais kiag rau nws tus yawg laug hais tias, Koj txiv, koj tseem raug mob sab heev li thiab koj nyob twj ywm tsev, es cia kuv mam li mus caum xwb. Thaum no Pheej Moo thiaj li txawm hais rau Nkauj Noog hais tias, Koj niam, tsis tau, wb ob leeg yuav tsum mus ua ke xwb, koj mus ib leeg kuv tsis tso siab. Nkauj Noog txawm hais ntxiv hais tias, Koj txiv, cia kuv mam li mus hais me tub Kub nrog kuv mus. Thaum Nkauj Noog tsis kam kom Pheej Moo mus ces Nkauj Noog thiaj li kom Pheej Moo nyob twj ywm saib tsev, vim hais tias nyob rau nag hmo ces Pheej Moo twb raug ntaus sab kawg nkaus li thiab. Nkauj Noog thiaj li txawm tuaj txog ntua rau puag pem txiv hlob lawv tsev, ces thiaj li txawm pom dheev Tub Kub. Nkauj Noog thiaj li tau thov Tub Kub kom Tub Kub cia li nrog Nkauj Noog nkawd raws qab mus tam sim ntawd no. Nkawd ob leeg thiaj li khiav si tawm plaws rau puag tim ntug zos thiab taug qub qab mus lawm. Nyob kiag rau tag kis thaum sawv ntxov ntawd xwb, ces Nuj Txeeg twb sawv ntxov ntxov thiab nws twb tawm hauv tsev, yeej tsis ua suab sab thiab yeej tsis pub kom nws tus phauj thiab tus yawg laus nkawd paub kiag li. Thaum Nuj Txeeg mus txog ntua rau puag tim ntug zos, Nuj Txeeg thiaj li txawm mus nrhiav zoj zeeg tau kiag ib tug qws uas luaj nkaus li ncaj npab ntev nkaus li ib tshim no thiab ntag. Nuj Txeeg thiaj li txawm xav zoj hais tias tej zaum lawv yuav mus tsis tau deb luaj twg thiab. Nuj Txeeg thiaj li txawm nqa kiag yav qws ntawd thiab khiav si caum qab mus rau puag tim ub lawm. Nuj Txeeg twb mus caum caum tau ib tav su kev los ua cas mus caum tsis cuag kiag li. Nuj Txeeg thiaj li txawm xav zoj hais tias ua li cas kuv ho caum tsis cuag li. Ntxim li nag hmo lawv yuav mus tsis tau deb luaj twg na. Nuj Txeeg nws thiaj li rau rau siab thiab khiav khiav mus rau puag tom hauv ntej mus mus ib hnub twb yuav tsaus ntuj. Ces Nuj Txeeg thiaj li txawm hnov ib co suab sib tham uas nyob rau puag tom nws hauv ntej lawm. Nuj Txeeg thiaj li txawm xav zoj rau hauv siab hais tias yuav tsum yog pab no lawm xwb xwb li ntag. Yog li Nuj Txeeg txawm tsis mus hauv txoj kev, ces Nuj Txeeg thiaj li txawm tshuv mus rau sab qaum kev puag pem cov hav zoov pem, mus xauj seb ua li nyob rau puag tom nws hauv ntej yog leej twg. Yog li tib lub sij hawm ntawd xwb Nuj Txeeg thiaj li txawm mus soj soj mus pom dheev ua ciav txawm nyob kiag rau puag tom ib lub zeeg tiaj uas tiaj tsis tsawv. Ces tus yawg nplua nuj ntawd lawv thiaj li txawm los mus ua tau ib qhov chaw nyob rau ntawd thiab tsauv tau ib cub taws. Lub sij hawm ntawd ces twb tsaus ntuj lawm thiab. Ces lawv thiaj li txawm los rub tau ib lub tsev ntaub nyob kiag rau ntawm lub tsev ntaub ntawd. Ces txawm pom dheev tus yawg nplua nuj nrog Kaj Siab nyob ua ke saum rau ntawd. Kaj Siab nws quaj quaj thiab nws chim chim siab tag zog li. Txawm hnov tus yawg nplua nuj ntawd hais rau Kaj Siab hais tias, koj tsis txhob quaj, txawm li cas los kuv pam xeeb yuav tau koj lawm ces kuv yuav tsum hlub koj xwb. Koj yuav kuv koj thiaj li tsis txom nyem, thiab koj tsis txhob xav qhov yuav khiav rov qab kiag li, vim koj nyob rau hauv kuv xib teg lawm, ces koj yeej khiav tsis dim kuv ib zaug kiag li nawb. Kaj Siab quaj quaj tu tu siab thiab ntxub tus yawg nplua nuj ntawm no tshaj plaws li. Kaj Siab ces fee hlo rau sab tod xwb yeej tsis teb ib los kiag li ntag. Thooj txhij tib lub sij hawm ntawd xwb Nuj Txeeg pom thiab hnov tag txhua yam txhua tsav li ntawd, ces txawm pom dheev yawg Txooj nrog rau peb tus tub hluas ntawd tseem tab tom zaum nte taws nyob rau ntawm lub qhov cub. Thaum no ces Nuj Txeeg thiaj li txawm muab nws yav qws ntawd thiab hle hlo nws txoj siv liab los mus khi kiag khov kho nrog nws sab tes tuav rawv ua ib ke rau ntawd, kom thaum uas Nuj Txeeg ntaus mus los kom tus qws ntawd tsis txhob plam ntawm Nuj Txeeg sab tes kiag li no ntag. Yog li tib lub sij hawm thaum uas lawv tsis nco qab ntsia li ntawd xwb, Nuj Txeeg thiaj li tawm plaws khiav sab las sab puag tom no mus ti nkaus rau ntawm peb tus hluas ntawd. Nuj Txeeg thiaj li txawm xa tib teg nws tus qws rau ib tug hluas ntawd xwb qwb ua nws fos ntais khwb rwg kiag rau ntawd lawm ntag, tuag kiag tam sim ntawd lawm. Tib lub sij hawm ntawd ua vim ua voog pom dheev ob tug hluas ntawd txav zog sawv tsees rau ob sab, yawg Txooj thiaj li txawm nthe nqho hais tias, tsuag tsuag ob yawg hluas cia li xyuas tam sim no. Tib lub sij hawm thaum ntawd xwb ces ob yawg hluas ntawd thiaj li txawm nkag nav tuaj kiag rau ob sab. Muaj ib tug nkag nav sab puag tod los, ces Nuj Txeeg thiaj li txawm rho nws tus qws ntaus tib teg ua nws ntob nkaus ib sab plhu ntawd, ua nws pov rhees rau puag tod rov las ntshav ncauj tsis sua tawm los. Muaj ib tug twb khiav loo sab puag tod no mus ncaws tib teg thiab tuam ua nws ntob nkaus rau ntawm Nuj Txeeg nraub qaum, xa ua rau Nuj Txeeg ces rov las rau puag tod lawm thiab. Thaum uas tus hluas ntawd nkag nav los ti nkaus rau ntawm Nuj Txeeg ncaws tib teg tuaj rau Nuj Txeeg, ces Nuj Txeeg thiaj li txawm muab nws yaj qws ntawd los mus thaiv thiab cug nkaus nrov phooj rau tus hluas ntawd sab ko taw. Nuj Txeeg thiaj li txawm sawv tsees ncaws tib teg ua rau tus hluas ntawd rov las rau puag nrad. Lub sij hawm thaum uas siav ciaj pauv siav tuag li no, es yus yeej muab yus txoj sia mus tiv thaiv thiab yeej tsis khuv xim yus txoj sia li lawm. Lub sij hawm ntawd ces txawm cia li ua rau yus cia li txawj txuj ci tes taw tuaj lawm thiab. Vim thaum yus lub siab khov txaus thiab tawv txaus lawm dab tsi los yus yeej tsis ntshai, ces yeej ua rau yus ua tau txhua yam txhua tsav li ntag. Yog li nyob rau tib lub sij hawm thaum uas Nuj Txeeg twb ntaus ua rau ob tug hluas no rov las rau puag tod lawm, Nuj Txeeg thiaj li khiav sim sab puag tom no mus tuam tib teg ua nws ntob nkaus tus yawg nplua nuj ua nws pov rhees rov las rau puag tod thiab. Nuj Txeeg thiaj li txawm tuav kiag tau Kaj Siab sab tes sawv tsees tam sim ntawd, nkawd ob leeg thiaj li khiav sim mus lawm. Yawg Txooj thiaj li txawm thau hlo nws rab yaj phom los mus twb nkaus tua tib teg nrov nkig nkuav puag tom qub qab no mus, tiam sis mas ho tsis raug rau Nuj Txeeg thiab Kaj Siab nkawd. Kuj yog hais tias cuag nkaus li txoj moo zoo thiab nyob rau hmo ntawd, ces kuj txawm yog ib hmo uas qaim qaim hli kawg nkaus li thiab. Ces Nuj Txeeg thiab Kaj Siab nkawd thiaj li pom kev khiav rov qab los mus. Tib lub sij hawm thaum Kaj Siab thiab Nuj Txeeg nkawd khiav mus dhau plaws li ntawd lawm xwb, ces yawg Txooj nrog rau ob tug hluas thiaj li txawm khiav sam ntws los ti nkaus rau puag tom tus yawg nplua nuj, thiaj li mam los tsa tus yawg nplua nuj thiab hais rau tus yawg nplua nuj hais tias, Yawg loj, koj puas ua li cas? Thaum no tus yawg nplua nuj thiaj li txawm hais kiag rau lawv hais tias, Ua li cas nej cov ntsej muag ntawm ko yuav ua tsis tau hauj lwm rau kuv kiag li? Tsuag tsuag cia li mus txhom kom tau nkawd los rau kuv tam sim no. Thooj txhij tib lub sij hawm ntawd xwb ces ob yawg hluas ntawd thiaj li txawm mus nthom nkaus tau kiag nkawd ob rab ntaj. Yawg Txooj thiaj li txawm nthe nqho hais tias, Tsuag tsuag neb cia li caum mus ua ntej tam sim no, tsam ib ntsis tsis pom nkawd qab lawm thiab. Lub sij hawm ntawd lawv sawv daws thiaj li txawm caum kiag Nuj Txeeg thiab Kaj Siab nkawd qab mus rau puag tom ub lawm. Yuav tham los txog rau ntawm Nkauj Noog nyob rau lub sij hawm thaum Nkauj Noog tuaj coj Tub Kub thiab nkawd lawv qab tuaj mus li ntawd, ces nkawd twb caum caum tuaj ib hnub tsaus ntuj lawm, tiam sis mas nkawd yeej caum tsis tau kiag li, thiab tsis paub hais tias xyov lawv twb coj Kaj Siab mus txog rau qhov twg, thiab xyov yog Nuj Txeeg caum qab mus lawm los xyov yog Nuj Txeeg twb rov qab mus tsev lawm. Yog li lub sij hawm ntuj yuav tsaus ntuj li ntawd ces Kub thiaj li txawm hais rau Nkauj Noog hais tias, Niam ntxawm, zoo li uas twb yuav tsaus ntuj wb twb caum tsis tau li lawm ces wb rov qab mus tsev lawm xwb os, wb tsis txhob mus caum ntxiv lawm. Nkauj Noog lub siab tsis kheev li ces Nkauj Noog thiaj li txawm hais rau Tub Kub hais tias, Me Tub Kub, txawm li cas los wb twb caum qab tuaj txog rau ntawm no lawm. Kuv ntseeg tau hais tias me tub Nuj Txeeg nws yuav tsum caum me ntxhais Kaj Siab mus lawm xwb xwb li. Txawm hais tias tsaus ntuj los los ces wb nrhiav chaw pw tso, tag kis kaj ntug wb mam li caum mus ntxiv. Thaum no Tub Kub thiaj li txawm teb rov qab mus rau nws tus niam ntxawm hais tias, Niam ntxawm, ntshe tsis tau pob, vim tej niag hav zoov Nuj Txeeg ntsuab xwb xiab zoo li no xwb, thiab wb twb tuaj tau ib hnub ke twb tuaj deb kawg nkaus li lawm lauj. Ntshe wb yuav tsis tau luag pw nyob rau puag tom tej hav zoov Nuj Txeeg zoo li no. Thaum no Nkauj Noog txawm hais ntxiv rov qab mus rau Tub Kub hais tias, Me Tub Kub, koj tsis txhob ntshai thiab tsis txhob poob siab tsis txhob txhawj. Tej zaum nyaj yuav tsis muaj dab tsi thiab, txawm li cas los thov koj ho pab kuv thiab, es wb mus raws kom tau me ntxhais Kaj Siab thiab me tub Nuj Txeeg nkawd. Thaum no Tub Kub tsis pom qab yuav ua li cas ces Tub Kub thiaj li txawm teb rau nws tus niam ntxawm hais tias, Ua li ntawd los mas niam ntxawm, yog koj hais li ntawd koj los wb pw ntawm no es tag kis kaj ntug lawm ces wb mam li caum mus seb ua li wb puas mus caum cuag nyob rau qhov twg. Thaum nkawd ob leeg sib tham li ntawd tag ces nkawd thiaj li txawm nrhiav chaw pw nyob rau puag tom ib ntog kev zoo li no lawm. Tib lub sij hawm thaum uas Nuj Txeeg coj Kaj Siab khiav los mus li ntawd xwb, ces nkawd khiav los mus txog rau tej koog hav xyoob hav ntoo loj loj tsaus tsaus tsis pom kev, ces nkawd kuj yog khiav tau qeeb lawm. Khiav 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 los mus tshwm plaws rau tej qhov uas pom duab qaim hli thiab pom kev lawm ces mam li khiav tau nrawm xwb. Thiab ib qho ntxiv los Kaj Siab nws yog ib tug poj niam, ces nws yeej yuav khiav tsis ceev thiab tsis nrawm npaum nkaus li ib tug txiv neej. Yog li nyob rau tib lub sij hawm ntawd xwb twb yog nplua nuj lawm, ces twb caum yuav tau thiab yuav cuag Kaj Siab thiab Nuj Txeeg nkawd lawm. Hnov lawv cov suab nthe ces nrov hij huaj tom qub qab tuaj lawm xwb. Neb cia li ntse tam sim no, yog hais tias neb tsis ntse, peb caum cuag neb peb yeej tsis tseg neb kiag li ntag. Thaum ntawd mas ua rau Nuj Txeeg thiab Kaj Siab nkawd ob lub hauv siab mas nrhiav nrov pig pig poog poog xwb txog siav qhi. Txhawj los txhawj ntshai los ntshai, tsam ib me ntsis tus yawg nplua nuj lawm ho tuaj caum cuag nkawd thiab. Nuj Txeeg thiaj li txawm hais rau Kaj Siab hais tias, Kaj Siab, tsis txhob ntse kiag li na, tsuag tsuag wb cia li khiav kom ceev ceev xwb. Tsam ib me ntsis tus yawg nplua nuj lawv caum cuag wb, ces ntshe lawv yeej yuav tsum muab wb tua xwb xwb li ntag. Kaj Siab ces quaj ruj rhi lawm xwb hais rau Nuj Txeeg hais tias, Nuj Txeeg, xyov wb yuav ua li cas wb thiaj li yuav khiav dim li lauj. Nkawd sib pus khiav los mus li ntawd, mas muaj tej pob zeb pob ntoos los mus dawm ko taw ua rau ko taw ces ntuag tag to tag ntshav liab pes vog lawv twb tsis nco qab mob. Qhov uas nkawd ntshai tshaj plaws lub sij hawm ntawd, ces yog ntshai tsam ib me ntsis ces tus yawg nplua nuj ho tuaj caum cuag nkawd xwb. Thaum no nkawd ob leeg thiaj li txawm sib pus khiav khiav li ntawd los mus txog ntua rau ntawm ib koog hav zoov. Lub sij hawm ntawd tsaus tsaus ntuj thiab tsis pom kev. Thaum no Kaj Siab thiaj li txawm dawm taw ua nws ntog vij voog rau hauv av, thiaj li txawm qis kiag Kaj Siab sab ko taw lawm. Nuj Txeeg thiaj li txawm los mus tsa kiag Kaj Siab thiab hais rau Kaj Siab hais tias, Koj puas ua li cas Kaj Siab? Kaj Siab txawm teb rau Nuj Txeeg hais tias, Nuj Txeeg, mob mob kuv sab ko taw li os. Zoo li kuv sab ko taw qis lawm sub, kuv mus tsis tau kev li lawm. Nuj Txeeg thiaj li txawm hais rau Kaj Siab hais tias, Yog li ntawd koj cia los kuv ev koj wb mus. Nuj Txeeg thiaj li txawm ev kiag Kaj Siab ces nkawd ob leeg thiaj li khiav tawm plaws ntawm koog hav zoov ntawd mus no. Nkawd nyuam qhuav mus tsis deb li thaj tsam peb plaub lub quaj tsev xwb, ces tus yawg nplua nuj lawv twb tuaj caum tau kiag nkawd. Ob tug hluas uas muaj zog khov kho ntawd ces nkawd twb khiav los mus txog ntua rau puag pem hauv ntej, los mus thaiv kiag thiab tav kiag Nuj Txeeg thiab Kaj Siab nkawd hauv ntej lawm. Nkawd rho hlo nkawd ob rab ntaj thaiv kiag kev lawm ntag. Thaum no ces yawg Txooj thiab tus yawg nplua nuj nkawd ob leeg mam li khiav los mus txog ntua rau puag tom qub qab ti nkaus rau ntawm nkawd. Yawg Txooj thiaj li txawm thau hlo nws rab yaj phom nta hlo twb nkaus mus rau nkawd ntag. Lub sij hawm ntawd yawg Txooj thiaj li txawm hais kiag rau nkawd hais tias, Neb ob tug ntawm neb tseem yuav khiav mus rau qhov twg thiab? Koj tus ntsej muag ntawm koj muaj peev xwm kawg nkaus yom. Koj twb yuav luag tuag lawm los koj tseem tsis zeem thiab. Zaum no koj tseem tuaj nrhiav koj txoj kev tuag thiab ces ntshe yuav pab tsis tau koj lawm. Yawg Txooj tab tom yuav tua ces tus yawg nplua nuj thiaj li txawm cheem zoj hais tias, Tos tso yawg Txooj, koj tsis txhob maj rawm tua. Koj tua li ko tsam ib ntsis ho raug rau Kaj Siab lawm thiab. Ces yawg Txooj thiaj li txawm tsis tau tua. Tib lub sij hawm ntawd xwb ua ciav txawm hnov ua vig ua voog puag tom hauv ntej tuaj. Thaum no ces Nkauj Noog uas nkawd so nyob rau sab puag tom no, lub sij hawm ntawd tej zaum yuav tav thaj tsam li yav 11 moos uas ib tag hmo ntawd lawm ntag. Ces Nkauj Noog thiaj li txawm hais rau Kub hais tias, Me tub Kub, zoo li muaj tib neeg sib tham puag tom wb hauv ntej tod tuaj sub. Kub mloog zoj ua ciav txawm hnov zoo li ntawd tiag. Ces Kub thiaj li txawm hais rau Nkauj Noog hais tias, Yog kawg los mas niam ntxawm, yog li ntawd wb ho sim mus xauj soj yog lawv ua dab tsi nyob rau tod. Thaum no nkawd ob leeg thiaj li txawm ua ke ntawd los mus soj thiab maj mam nyas mus saib rau puag tom hauv ntej tod, saib nyob rau puag tod yog muaj teeb meem dab tsi, zoo yam li tib neeg sib nthe thiab yuav sib ntaus nyob rau puag tod. Ces thaum nkawd los mus txog ze ze thiab mam xauj pom tseeb tseeb ua ciav txawm qaim qaim hli, ces mam li pom tau hais tias ntawm no tsis yog leej twg. Ob tug uas nyob rau hauv nruab nrab ntawd ces txawm yog Nuj Txeeg thiab Kaj Siab nkawd xwb. Ho pab ntawd ces txawm yog tus yawg nplua nuj lawm xwb ntag. Thaum paub meej tseeb kiag li ntawd lawm, thaum no mas ua rau Nkauj Noog lub siab mas nrov pig pig poog poog xwb. Nkauj Noog thiaj li txawm hais kiag rau Tub Kub hais tias, Tub Kub, tsuag tsuag koj cia li mus pab nkawd tam sim no, tsam ib ntsis tus yawg nplua nuj lawv ho yuav muab nkawd tua thiab. Tub Kub ntsia zoj tsis tau lawm, ces Tub Kub thiaj li cuam ya sab puag tom no plhaw mus tuam tib teg ua rau ob tug hluas ntawd qaug pes coog rau ob sab. Thaum uas Kaj Siab thiab Nuj Txeeg nkawd tig ntsia dheev ua ciav txawm yog Kaj Siab niam thiab Tub Kub nkawd tuaj tshwm plaws rau ntawd ua rau nkawd zoo siab tshaj plaws li. Tib lub sij hawm ntawd xwb nkawd thiaj li txawm tig loo yuav khiav los mus rau puag tom Nkauj Noog thiab Tub Kub nkawd no. Ces yawg Txooj thiaj li txawm nqa hlo nws rab phom twb nkaus puag tom Kaj Siab nkawd nraub qaum tuaj. Thaum Nuj Txeeg pom dheev zoo li ntawd lawm ces Nuj Txeeg thiaj li txawm rub rhe Kaj Siab los mus rau tom hauv ntej, puag kiag Kaj Siab thiab cug kiag nws lub nraub qaum rau rab phom ntag. Txawm pom dheev yawg Txooj tua tib phom tib teg nrov nkig nkuav tam sim ntawd. Tab tom hais tias Nkauj Noog los ti nkaus rau ntawm nws tus me ntxhais Kaj Siab thiab Nuj Txeeg nkawd, ces Nkauj Noog thiaj li txawm muab nkawd tib thawb vau ntiag rau sab pem. Ces cov mos txwv ntawm rab phom thiaj li ya loo tuaj ntob nkaus rau Nkauj Noog lub hauv siab ua nws tshab plaws. Thaum ntawd txawm pom Nkauj Noog txhoj caug ntua ntawm nws kaum ncauj ntws si ob kab ntshav, ua rau txhua yam txhua tsav ces ntses tag nrho, ua rau Kaj Siab thiab Nuj Txeeg nkawd ces tsuas hlo qhov ncauj loj loj lawm xwb. Thaum ntawd nkawd ob leeg thiaj li tib sam los huas kiag puag qawm liag tau Nkauj Noog. Nkauj Noog vau ntiag los mus rau hauv nkawd lub xub ntiag. Lub sij hawm ntawd Kaj Siab ces quaj li quaj xwb, Niam, ua li cas rau koj lawm niam, koj puas ua li cas? Thaum no txawm pom dheev ib tug hluas nyob rau sab puag pem, nws thiaj li txawm sawv tsees plhaw tib teg ncaws ua rau tub kub pov rhees rau puag nram qab ke. Lub sij hawm ntawd txawm pom yawg Txooj Ntag kiag nws rab yaj phom thiab nkag nav los mus ze zuj zus rau ntawm uas Nuj Txeeg, los mus twb nkaus nws rab phom rau Nuj Txeeg lub taub hau. Koj tus ntsej muag ntawm no, zaum no koj ces kawg tuag lauj. Nuj Txeeg ces xav zoj rau hauv siab hais tias, Kuv ces ua ib siab tuag lawm xwb lauj. Nuj Txeeg twb qi hlo nws lub qhov muag lawm. Thooj txhij tib lub sij hawm thaum uas yawg Txooj tab tom yuav nyem nws tus qib phom ntawd xwb, pom dheev muaj tib tug tsov daj lig khiav sab puag pem mas ceev tsis ceev, plhaw tib teg nqov kiag ib suab xwb tos nco mos ntho vij voog yawg Txooj rau sab puag nrad. Hnov yawg Txooj rab phom nrov ib teg nkig nkuav xwb, hnov yawg Txooj lub suab quaj qw hu hais tias, Pab thiab os! Ua nws ntsiag to rau puag nram qab ke lawm. Tib pliag zoj lub suab tsov quaj nyooj lawg sab puag nrad rov qab nce los lawm ntag. Thaum no ob yawg hluas ntawd ntsia zoj ntshe yuav tsis tau, ces ob yawg hluas ntawd thiaj li txawm khiav sam ntws sab puag tod los mus nyob kiag rau puag tom tus yawg nplua nuj qub qab. Ob yawg hluas thiaj li txawm hais kiag rau tus yawg nplua nuj hais tias, Yawg loj, tam sim no peb yuav ua li cas? Thaum no tus yawg nplua nuj thiaj li txawm teb rau nkawd hais tias, Tsis txhob ntshai, peb yuav tsum ua lub siab tawv qhawv, peb yuav tsum tawm tsam yeej tus tsov no xwb xwb li ntag. Ces thooj txhij lub sij hawm ntawd xwb txawm pom dheev tus tsov tib plhaw nyooj lawg, txawb nrov poog rau ntawm hauv ntej ua nws ncho pa lug. Lub sij hawm ntawd tus tsov mas nyooj lawg tuaj mus rau tus yawg nplua nuj lawv xwb. Thaum uas Nuj Txeeg lawv pom dheev li no los kuj yog ua rau lawv ntshai tshaj plaws li thiab. Ces txawm pom dheev tus tsov ntawd tig kiag los mus ntsia ntsia rau Nuj Txeeg lawv tag, tus tsov ntawd thiaj li txawm tig kiag lem fias rov qab mus rau puag tom tus yawg nplua nuj lawm, nyooj lawg ntxi kaug nyag thiab nkag hnav mus lawm xwb. Pom tus yawg nplua nuj ces tshe li tshee xwb, ua rau zis ces tawm tag hauv ris li ntag. Tib lub sij hawm ntawd tus yawg nplua nuj thiaj li txawm hais kiag rau nws ob tug tub qhe ntawd hais tias, Neb cia li tawm tsam tus tsov tam sim no los. Tib lub sij hawm ntawd ob tug tub qhe ntawd thiaj li nqa loo nkawd ob rab ntaj khiav siv sab puag tod los mus nrog tus tsov ntawd no sib tawm tsam. Ho nyob li ntawm tus yawg nplua nuj, ces tus yawg nplua nuj yeej tsis quav ntsej tog twg li, cia li lem fias tig kiag qub qab thiab khiav ntawd mus rau puag tom ub lawm xwb. Lub sij hawm thaum uas ob tug hluas ntawd nqa nkawd ob rab ntaj los mus nrog tus tsov ntawd no sib tawm tsam, muaj ib tug nyuam qhuav rho hlo nws rab ntaj tsa hlo xwb mas tus tsov ntawd mas nrawm li nrawm. Tos nco xwb ces tus tsov ntawd twb ya tuaj nthos nkaus mos ntho tau ib tug hluas ntawd. Npawv nkaus tau tus hluas ntawd lub caj dab tib xo, hnov tus hluas ntawd lub suab quaj nrov qawg no xwb ua nws ntsiag to. Rab ntaj poob nthav nrov nkhi nkhlas mus tsoo cov pob zeb nyob rau hauv av. Tus tsov ntawd twb fiav si ua nws tus hluas ntawd pov rhees rau puag nram qab ke lawm. Muaj ib tug ntawd thiaj li txawm rho hlo nws rab ntaj los mus tsuav tib teg rau tus tsov, hlais kiag ntawm tus tsov ntawd ib sab npab ua nws to ntshua ib kab liab ploog lawm thiab ntag. Tiam sis mas tus tsov thiaj li khawb tib teg ua rau tus hluas ntawd hauv siab ntuag rhe, muab tus hluas ntawd mos ntho tuaj kiag rau sab hauv qab npuaj ob peb teg, thiab xa ob peb kaug rau tus hluas ntawd lub caj dab ua nws tu nrho. Tib lub sij hawm ntawd tus hluas ntawd thiaj li tau tuag kiag lawm. Thaum uas tus yawg nplua nuj khiav los mus dhau plaws rau sab roob sab puag tim no, mus txog ntua rau ib qho uas ntxhab tsis tsawg, ces tus tsov twb mus caum cuag tus yawg nplua nuj lawm. Pom tus tsov plhaw tib tug daj lig puag tom qub qab no mus mos ntho tus yawg nplua nuj, ua rau nkawd ob leeg thiaj li txawm sib mos ntog vij voog ntawd rau puag nrad, thiaj li txawm mus khuab nkaus rau ntawm ib lub hauv paus ntoo uas loj tsis tsawg thiab. Ces tus yawg nplua nuj nyob rau sab hauv qab, tus tsov thiaj li txawm khawb ob peb teg rau tus yawg nplua nuj ntawm ob sab plhu ua nws to tag, ntshav mas liab pes vog nqaij ntuag tag li. Kuj yog tias tus yawg nplua nuj nws kuj nqa tau ib rab yaj phom nyob rau hauv duav thiab, ces tus yawg nplua nuj ntawd thiaj li txawm thau hlo nws rab yaj phom los mus twb nkaus rau ntawm tus tsov ntawd lub hauv siab, tua tib phom nrov nkig nkuav tam sim ntawd ua nws nrov poob no ntag, ua rau tus tsov ntawd lub zog ntaug nphaws. Tiam sis mas tus tsov ho xa tib kaug rau ntawm tus yawg nplua nuj ntawd lub caj dab, ua nws to ntshua pom nrhiav ob tug kaus mas rho daws rau ntawd. Hnov tus yawg nplua nuj ntawd lub suab nrov qawg no xwb tuag kiag tam sim ntawd lawm thiab. Lub sij hawm thaum uas tus yawg nplua nuj nws twb tuag li ntawd lawm, Ces tus tsov thiaj li mam tso plhuav tus yawg nplua nuj, nws thiaj li txawm los mus zaum ntua rau puag pem toj no txog siav qhi. Nyob kiag rau ntawm tus tsov ntawm no lub hauv siab ces ntshav ntws si los mus lawm xwb. Tus tsov ntawm no ces ua pa hlob pa yau, tus tsov thiaj li txawm ua tiag sawv thiab taug qub qab los mus rau puag tim Nuj Txeeg lawv lawm. Thaum no Nuj Txeeg lawv ces quaj li quaj xwb, ho Nkauj Noog ces twb tsis taus li lawm. Txawm nrov nrheev ib lub suab tsov quaj nyooj lawg los sab puag tod los lawm tiag. Lawv sawv daws thiaj li mam tig zom zaws mus ntsia txawm pom dheev tus tsov los tib tug sab li sab los mus txog ntua rau ntawd, ntsia ntsia tuaj mus rau Nuj Txeeg lawv tag, ces tus tsov thiaj li khiav ob peb sas uas nws dag lig mus ploj ntais rau puag tom tw roob lawm xwb. Thaum no Nkauj Noog sab sab nws yuav tuag ces Nkauj Noog thiaj li txawm hais rau Kaj Siab thiab Nuj Txeeg nkawd hais tias, Me ntxhais thiab me tub, ntshe kuv yuav tsis zoo lawm. Me tub Nuj Txeeg, hnub no kuv muab kuv tus me ntxhais Kaj Siab rau koj es thov kom koj hlub hlub nws, thiab tsis txhob cem tsis txhob ntaus nws, ua ib tug txiv zoo pub rau nws mus kom txog hnub kawg nawb, es thiaj li tsim nyog qhov neb sib sib ntshaw ib zaug. Kuv ua niam los kuv thiaj li yog zoo siab. Nuj Txeeg thiaj li txawm teb rau nws tus phauj hais tias, Ua li ntawd phauj, koj yeej tsis ua li cas, koj yuav tsum zoo rov qab los xwb, tswj koj tus kheej kom tus. Thiab kuv cog lus rau koj hais tias yog hais tias kuv tau Kaj Siab lawm, kuv mam li hlub hlub nws mus kom txog hnub kawg. Koj ua phauj los koj tso siab thiab. Thaum no ces Nkauj Noog txawm tig los mus hais rau nws tus me ntxhais Kaj Siab hais tias, Me ntxhais, koj mus txog tsev ces hais rau koj txiv hais tias kom koj txiv tsis txhob quaj quaj. Txawm li cas los kuv twb pab tau neb lawm, tsuas yog neb ob tug me nyuam los sib tau lawm xwb, ces twb tau raws nraim li peb tej laus tej lus cog yav ntuj puag thaud lawm. Ces qhov no xwb twb yog ib qho ua rau kuv zoo siab tshaj plaws. Koj mus tau me tub Nuj Txeeg lawm, thov kom neb sib sib hlub nawb mog me ntxhais. Kaj Siab quaj quaj, nws ncaws ncaws hau thiab teb hais tias ua li ntawd, thiab kom nws niam tsis txhob hais li ntawd, nws niam yeej tsis ua li cas li. Thaum uas Nkauj Noog hais tag nrho li ntawd xwb ces nws txoj sia txawm cia li tu nrho lawm, ua rau Kaj Siab nws quaj ib suab nrov nrov ua rau lub hav zoov ntawd mas ntxhe lawg xwb. Ua cas lub sij hawm ntawd ces txawm pom Tub Qwj los mus sawv nyob kiag rau ntawm ib sab. Txawm pom Tub Qwj cev kiag nws sab tes mus rau Nkauj Noog thiab hais rau Nkauj Noog hais tias, Nkauj Noog, sawv los wb yuav mus lawm os. Nkauj Noog cev hlo nws sab tes mus rau Tub Qwj ces Tub Qwj thiaj li txawm rub rhe Nkauj Noog sab tes sawv tsees. Nkauj Noog thiaj li txawm los mus sawv kiag nyob kiag rau ntawm Tub Qwj ib sab ntsia ntsia tuaj mus rau Nkauj Noog lub cev, thiab saib saib mus rau Nuj Txeeg thiab Kaj Siab nkawd. Nkawd ob leeg ces quaj li quaj xwb ua kua muag ntws suj si qhov muag liab ploog. Thaum no Tub Qwj thiaj li txawm hais rau Nkauj Noog hais tias, Nkauj Noog, tam sim no twb txog lub caij lub nyoog uas wb yuav tau mus thawj thiab lawm. Txij hnub no mus rau yav tom ntej ces wb yuav tau nyob ua ke, thiab wb yuav tsis muaj neeg sib ncaim sib nrug ntxiv li lawm. Los kuv tuav koj sab tes es wb mus. Nkauj Noog thiaj li teb hais tias, Ua li ntawd os Tub Qwj. Thaum no Nkauj Noog thiab Tub Qwj nkawd thiaj li txawm sib tuav tes mus ob peb ruam rau puag pem hauv ntej xwb, ces nkawd ob lub cev thiaj li txawm yaj kiag ua ob tauv pa ploj ntshis mus lawm. Tus tsov uas los mus pab Nuj Txeeg nyob rau zaum no ces txawm yog Nuj Txeeg txiv uas yog Tub Qwj xwb. Lub sij hawm thaum uas tus tsov ntawm no tau raug tus yawg nplua nuj ntawd rab phom uas yog nws lub mos txwv, txawm ua rau tus tsov ntawm no raug mob sab heev li thiab. Ces tus tsov ntawm no thiaj li txawm los los txog ntua rau ntawm ib lub hauv paus ntoo loj loj, nws thiaj li txawm tau los mus tuag rau ntawd lawm. Ces Tub Qwj tus ntsuj tus plig thiaj li tau tawm ntawm tus tsov ntawd lub cev los mus, thiab los mus tos Nkauj Noog, nkawd ob leeg thiaj li tau mus ua ke li ntawd. Qhov uas Tub Qwj tau txia los ua tus tsov li no, mas twb vim yog Tub Qwj raug lawv muab tua tuag thiab txiav caj dab pov tseg, thiaj li ua rau Tub Qwj nws chim siab heev li, nws tus ntsuj mas huab xyw thiaj li mus thawj thiab tsis tau, nws thiaj li tau nyob ua dab ua tsov li no. Yog li lub sij hawm ntawd, ces Tub Qwj thiaj li tau los mus pab nws tus me tub uas yog Nuj Txeeg. Ntshe yog nkawd txoj moo txoj thiab es Nkauj Noog nws thiaj li tau tag lub neej txoj sia nyob rau lub sij hawm ntawd. Nkawd ob leeg thiaj li tau ua ke mus thawj thiab nyob rau puag pem ntuj lawm. Nyob li ntawd Kaj Siab thiab Nuj Txeeg nrog rau Tub Kub lawv peb leeg, ces lawv txawm quaj quaj thiab zov zov Nkauj Noog lub cev ib hmos kaj ntug. Lawv thiaj li tau coj Nkauj Noog lub cev rov qab mus rau pem tom zos lawm xwb. Thaum lawv coj Nkauj Noog los mus txog tsev li no, mas ua rau Pheej Hmoo quaj tshaj plaws li. Pheej Hmoo ces quaj quaj khawm ntshis xwb, plhws ntshis Nkauj Noog lub ntsej muag, plhws ntshis mus rau nws cov plaub hau, thiab quaj quaj hais rau Nkauj Noog hais tias, Koj niam, kuv twb hais rau koj lawm hais tias kom koj tsis txhob mus. Twb yog koj tsis mloog kuv lus es zaum no zoo li no lawm kuv yuav ua li cas? Koj puas paub hais tias tsis muaj koj lawm es kuv yuav ua li cas ua tib neeg nyob rau hauv lub ntiaj teb no? Tab sis txawm yuav li cas los lub sij hawm ntawd ces Nkauj Noog nws twb tsis zoo lawm. Yog li ntawd tej kwv tej tij sawv daws thiaj li txawm tau muab Nkauj Noog lub cev ua dab ua qhua tag, lawv thiaj li tau coj Nkauj Noog lub cev mus zais lawm xwb. Pheej Hmoo quaj quaj niaj hnub mus quaj mus zov Nkauj Noog lub ntxa nyob rau puag tim ntxa. Thaum pom li ntawd kuj yog hais tias ua rau Kaj Siab nkawd hnyav siab kawg nkaus li thiab. Yog li no Kaj Siab thiaj li txawm quaj quaj thiab hais rau nws txiv hais tias, Txiv, koj tsis txhob ua li no. Koj puas paub hais tias koj ua li no ua rau kuv txhawj txhawj koj tsis txawj tag, niam twb zoo li no es twb tu tu kuv siab. Yog koj tseem ua li cas mus lawm thiab es kuv yuav ua li cas nyob rau hauv lub ntiaj teb no? Txawm li cas los koj xam pom txog ntawm kuv tus ua ntxhais thiab es tswj koj tus kheej kom tus tsis txhob ua li no lawm. Thaum Kaj Siab mus quaj quaj thiab thov thov nws txiv tag li no, ces Kaj Siab txiv uas yog Pheej Hmoo thiaj li ua ib siab rov qab los mus nyob rau puag tim tsev no, los mus tswj nws tus kheej kom tus, thiab thiaj li tsis mus quaj rau puag tim ntxa li ntawd ntxiv lawm. Lub sij hawm uas Nuj Txeeg mus pab tau Kaj Siab los lawm, ces Pheej Hmoo thiaj li muab Kaj Siab rau Nuj Txeeg yuav ua poj niam. Tiam sis nyob rau lub sij hawm ntawd ces cov kwv cov tij sawv daws lawv thiaj li txawm hais rau Nuj Txeeg hais tias, Me tub, peb ua kwv ua tij ces peb xav hais koj li no. Nyob li ntawm me ntxhais Kaj Siab ces peb yeej pom zoo muab nws rau koj, ntxov lig los nws yeej yog koj tus poj niam lawm. Qhov tiag koj mus pab tau los lawm, ces koj coj nws nrog koj mus ua koj tus poj niam hnub no los yeej tau. Tiam sis tam sim no zoo li koj tus yij laug ntawm no, nws niaj hnub mus quaj li no xwb tsis paub hais tias xyov nws yuav zoo li cas. Ces peb xav hais rau koj tus ua tub kom koj ua siab ntev li peb plaub lub hlis tom ntej no ntxiv tso, kom koj tus yij laug no nws tsis txhob quaj quaj thiab tsis txhob tu tu siab li no lawm, es koj mam li tuaj coj me ntxhais Kaj Siab mus nrog koj nyob, es txawm tshuav nws ib leeg lawm xwb los nws thiaj li paub nyob, nws thiaj li tsis kho kho siab tsis tu tu siab nawb mog me tub. Thaum cov kwv tij tau hais li ntawd mus rau Nuj Txeeg, ces Nuj Txeeg thiaj li txawm teb rau cov kwv tij hais tias, Ua li ntawd los mas cov txiv hlob txiv ntxawm sawv daws nej hais li ko lawm los kuv ua li nej hais. Es cia kuv rov qab mus rau puag tom zos tso, kuv mus hais kuv niam wb npaj, es li peb lub hlis tom ntej no ntxiv tso kuv mam li tuaj coj Kaj Siab mus nrog kuv nyob, thiab peb mam li tuaj xaus tshoob xaus kos nawb. Thaum Nuj Txeeg lawv sib tham li ntawd tag ces cov kwv tij thiaj li txawm mus tsev tag lawm. Txawm nyob los txog ntua rau hnub uas Nuj Txeeg yuav rov qab los mus tsev, Kaj Siab thiaj li txawm hais rau Nuj Txeeg hais tias, Nuj Txeeg, kuv thov txim nawb. Qhov uas kuv tsis tau nrog koj mus hnub no twb yog hais tias kuv txiv zoo li no kuv yuav tau nyob saib xyuas kuv txiv. Es koj mus li peb lub hlis saum ntej no ntxiv koj tuaj kom kuv txiv zoo tso, es kuv mam li nrog koj mus nawb, koj tsis txhob xav li cas rau kuv. Nuj Txeeg thiaj li txawm hais rau Kaj Siab hais tias, Ua li ntawd Kaj Siab, kuv to taub zoo kawg. Txawm tias hnub no kuv coj koj nrog kuv mus lawm los tseem tshuav yawg laus zoo li no, yeej ua rau kuv tsis tso siab li thiab. Yog li no ces cia kuv mus ua ntej, es li peb lub hlis tom ntej no kom peb npaj txhij tso, peb mam li tib teg tuaj nqis tsev hais thiab ua tshoob ua kos kiag lawm xwb. Thaum nkawd sib tham li ntawd tag, ces Nuj Txeeg thiaj li tau rov qab los mus rau puag tom zos lawm. Ho nyob li ntawm Kaj Siab ces Kaj Siab thiaj li tau los mus nrhiav tshuaj rau Kaj Siab txiv haus. Vim lub sij hawm ntawd ua rau Kaj Siab txiv uas yog Pheej Moo nws quaj quaj nws tsis qab los noj mov, ces twb ua rau nws zoo thooj yam li ib tug neeg mob uas pw nyob rau puag saum lub lav, niaj hnub ntsoos ntsoos ntsej muag daj tseem plis ncauj dawb paug. Yog li lub sij hawm dhau los mus tau tsis ntev tom qab no xwb li ib lub hlis txwm nkaus, ces Pheej Moo nws mam li tsis tshua nco txog Nkauj Noog pes tsawg lawm, nws thiaj li ib nyuag tseg tau zog. Thaum nws rov qab tswj tau nws tus kheej tus mam li qab los noj mov, thiab mam li coj tus li qhov qub. Nyob rau lub sij hawm thaum uas Kaj Siab txiv nws twb zoo los li no lawm, ces ho ua rau Kaj Siab nws nco nco txog Nuj Txeeg tshaj plaws li. Kaj Siab ces nws niaj hnub tawm tuaj nyob rau puag tom ntej ntug laj kab seem, thiab niaj hnub tos seb ua li puas pom Nuj Txeeg tuaj tshwm rau qhov twg xwb. Ntsia ntsia mus rau puag tim txoj ncauj ke ib hnub tsaus ntuj los yeej tsis pom Nuj Txeeg tuaj tshwm rau qhov twg li. Twb xav tuaj mus ntsib kiag Nuj Txeeg seb ua li Nuj Txeeg ua dab tsi lawm xwb, los vim yus yog ib tug nkhaub ntxhais, yus yuav tsis tau luag uas yuav mus ib leeg ntuj teb tag hmo, yuav mus hla roob hla hav hla hav zoov Nuj Txeeg zoo li yam lawv cov txiv neej. Kaj Siab ces nws tsuas tau seev seev hais tias, Ab, Nuj Txeeg os Nuj Txeeg, tau ib ntus los no es koj nyob li cas lawm xwb? Koj puas nco kuv li kuv nco koj thiab? Yog ua li cas kuv yuav nco koj ua luaj li no? Es koj puas yuav rov qab tuaj cuag kuv li koj tej lus cog uas koj tau hais rau kuv lawm? Nws seev seev tag ces nws txawm los mus rau hauv tsev lawm xwb. Nyob los muaj ib hnub ces Kaj Siab txiv txawm pom zoo li Kaj Siab kho kho siab thiab zoo yam li uas nws ntshau ntshau. Kaj Siab tuaj zaum nyob rau ntawm ib lub pob zeb uas ntawm qab tsib taug, ces Kaj Siab txiv thiaj li txawm tuaj txog, Kaj Siab txiv thiaj li hais rau Kaj Siab hais tias, Me ntxhais, ua li cas txiv saib zoo yam li koj ntsoov ntsoov es puas yog koj mob qhov twg? Koj qhia rau txiv, txiv thiaj li paub mus nrhiav tshuaj rau koj. Kaj Siab thiaj li txawm teb rau nws txiv hais tias, Txiv, kuv tsis muaj qhov twg, es koj tsis txhob txhawj. Kaj Siab txiv thiaj li txawm nug ntxiv hais tias, Me ntxhais Kaj Siab, koj hais tias koj tsis muaj qhov twg no, tiam sis txiv ntsia koj mas koj yeej txawv lawm ntau. Puas yog hais tias koj nco nco txog me tub Nuj Txeeg xwb? Thaum no Kaj Siab thiaj li txawm teb rau nws txiv hais tias, Yog lawm txiv, thiab yog hais tias twb tau ob lub hlis ntau lawm los yeej tsis pom Nuj Txeeg tuaj ntsib kuv li, tsis paub hais tias xyov nws puas tseem yuav yuav kuv lawm, thiab tsis paub hais tias lub sij hawm no es nws nyob li cas lawm xwb. Kuv ntshai tsam nws ho lam nrog kuv es nws rov qab mus txog tsev nws ho mus yuav poj niam lawm xwb os txiv. Kaj Siab txiv thiaj li txawm hais ntxiv rau Kaj Siab hais tias, Me ntxhais, tsis txhob poob siab. Tej zaum yog me tub Nuj Txeeg nws tseem npaj tsis tau txhij thiab tsis tau txog rau lub sij hawm es nws thiaj li tsis tau tuaj xwb. Tos li hnub puav tso yog tsis pom nws tuaj no, txiv mam li coj koj wb mus saib rau pem tom me tub Nuj Txeeg lawv zos seb ua li me tub Nuj Txeeg thiab nws niam nkawd nyob li cas lawm xwb. Thaum no Kaj Siab thiaj li txawm teb rau nws txiv hais tias, Ua li ntawd os txiv. Kaj Siab nws twb nyob tos tos Nuj Txeeg li ntawd los mus txwm nkaus peb lub hlis li qhov uas Nuj Txeeg tau hais ntawd lawm. Ces txawm nyob los muaj ib tag kis ua ciav txawm pom Nuj Txeeg nrog rau ob tug mej koob, muaj phij laj thiab niam tais ntsuab tib si, lawv thiaj li txawm tuaj tshwm plaws rau pem tim ntug zos. Thaum no los Nuj Txeeg niam nws kuj tuaj tib si thiab. Yog li lawv txawm los mus txog ntua thiab tshwm plaws rau ntawm uas Kaj Siab lawv tsev. Thaum Kaj Siab pom dheev hais tias Nuj Txeeg lawv tuaj li no lawm xwb, mas ua rau Kaj Siab zoo siab tshaj plaws li. Kaj Siab twb khiav sa lam los mus rau puag tom Nuj Txeeg los mus qawm liag Nuj Txeeg rau hauv nws lub xub ntiag. Nuj Txeeg pom dheev Kaj Siab xwb los nws twb khiav sa lam los mus qawm liag Kaj Siab lawm thiab. Nkawd ob leeg los mus sib ntsib sib puag kiag li ntawd mas ua rau nkawd zoo siab tshaj plaws li. Kaj Siab thiaj li txawm hais rau Nuj Txeeg hais tias, Nuj Txeeg, koj puas paub hais tias kuv nco koj heev, kuv niaj hnub nyob tos koj nkaus xwb. Nuj Txeeg nws thiaj li teb rau Kaj Siab hais tias, Kuv los nco koj ib yam thiab os Kaj Siab. Thaum no nkawd ob leeg txawm zoo zoo siab sib tuav tes rawv los mus txog ntua rau puag tom lub qhov rooj. Nyob rau hmo ntawd ces lawv sawv daws thiaj li txawm sib tham me ntsis me ntsis tiav hlo lawm. Hnub tshiab tawm tuaj ces lawv sawv daws thiaj li txawm ua tshoob ua kos, noj lom zem xov npo ib hnub tsaus ntuj, sawv daws kuj nrog nkawd zoo siab heev. Tom qab uas twb muab lub tshoob ntawm no noj tag lawm, ces Nuj Txeeg thiaj li tau coj Kaj Siab los mus nrog nws nyob thiab ua nws tus poj niam. Yog li no Kaj Siab thiab Nuj Txeeg nkawd twb sib yuav li ntawd los mus tau peb lub xyoos tom qab, nkawd twb yug muaj ib tug me tub lawm. Yog li no txawm pom tau hais tias Kaj Siab txiv uas yog Pheej Moo nws nyob ib leeg txom txom nyem xwb. Yog li no Kaj Siab thiab Nuj Txeeg nkawd thiaj li tau txiav txim siab tuaj coj Kaj Siab txiv mus nrog nkawd nyob rau pem tom nkawd lub zos lawm thiab. Tau tsis ntev tom qab no ntxiv xwb ces Kaj Siab thiab Nuj Txeeg nkawd kuj yug muaj ib tug me ntxhais ntxiv. Ho nyob li ntawd Kaj Siab txiv uas yog Pheej Moo thiab Nuj Txeeg niam, ces nws kuj los laus lawm thiab. Lawv sawv daws thiaj li txawm tau nyob ua ib vaj ib tse li ntawd sib hlub los mus rau pem tom qab no lawm xwb. Tub Qwj thiab Nkauj Nog nkawd txawm txia ntshis ua ob tug nquab dawb ya ya mus txog ntua rau ib txoj kev. Txoj kev ntawm no mas to tog mus rau pem tim qab ntug lawm xwb. Pom cov tib neeg mas los npoj ntws taug txoj kev no rau pem tim ub lawm. Cov ntawm no yog tib neeg tu ntsuj tu plig uas tab tom yuav mus thawj thiab rau puag pem ntuj ceeb tsheej. Tub Qwj thiab Nkauj Nog nkawd ya ya los mus tsaws ntua rau ntawd thiaj li txia ntshis rov qab los yog nkawd ob lub cev. Tub Qwj thiaj li txawm hais rau Nkauj Nog hais tias, Nkauj Nog, tam sim no ces wb taug txoj kev no mus, tej zaum tshuav tsis ntev xwb ces nyaj wb yuav mus txog chaw lawm thiab. Thaum no Tub Qwj thiaj li txawm tuav kiag Nkauj Nog sab tes, ces nkawd ob leeg thiaj li txawm taug kev ua ke mus rau pem tim ub, nrog cov tib neeg coob coob no mus ua ke rau puag tid lawm thiab. Nkauj Noog thiab Tub Qwj nkawd zoo zoo siab hais tias zaum no ces nkawd yuav tau nyob ua ke. Yog li no nkawd twb nrog cov neeg coob coob no mus dhau plaws ntu kev yiag ntawd, ces txawm mus txog ntua rau puag tim qab ntug. Thaum no Nkauj Noog thiaj li txawm hais rau Tub Qwj hais tias, Ab Tub Qwj, zoo li kuv sab sab li, es cia wb zaum nyob rau puag pem qaum kev no so ib pliag kom kuv zoo sab me ntsis tso, es wb mam li mus txuas ntxiv yom. Tub Qwj nws thiaj li txawm teb rau Nkauj Noog hais tias, Ua li ntawd los mas Nkauj Noog, yog hais tias koj sab sab no ces cia wb so ib me ntsis tso es wb mam li mus. Yog li no Nkauj Noog thiab Tub Qwj nkawd thiaj li txawm zaum nyob rau ntawm qaum kev ntawd so. Ua li cas tib pliag thaum uas nkawd so zoo sab xwb, ces nkawd mam li mus rau puag tom hauv ntej no. Ua li cas cov tib neeg coob coob ntawd lawv txawm cia li ploj thiab pawv tag li lawm. Tsis paub hais tias xyov ua li cas lawv txuj kuv nrawm, es lawv txawm sis yaj mus thaum twg tag, ua li cas nkawd thiaj tsis nco qab pom tag nrho li. Thaum no Nkauj Noog thiaj li txawm hais rau Tub Qwj hais tias, Ab Tub Qwj, yog ua li cas yuav txawv tag npaum li no es cov tib neeg coob coob nrog wb los puas tas, es lawv txawm sis mus ploj rau qhov twg tag ua li cas wb ho tsis pom li? Tub Qwj thiaj li txawm teb rau Nkauj Noog hais tias, Yog los mas Nkauj Noog, xyov yog ua li cas ho yuav txawv tag npaum li no as. Tiam sis mas tsis txhob ntshai, tej zaum nyaj yuav tsis muaj dab tsi thiab. Tej zaum ntshe yog wb so ntev me ntsis lawm xwb es lawv thiaj li mus dhau tag lawm. Mus wb kav tsij mus, tsam ib ntsis ho lig rau wb lawm. Thaum no Tub Qwj thiaj li txawm tuav kiag Nkauj Noog sab tes ces nkawd thiaj li txawm taug kev ua ke li ntawd mus lawm. Nkawd thiaj li txawm mus mus hla roob hla hav lawm, txawm mus txog ntua rau lub uas luag ib txwm piv txoj lus hais tias, toj kab ntsuab nrawm kab ntsig, toj tuag tshaib thiab dawm tuag no. Yog li lub sij hawm ntawd txawm pom ib lub roob ntsuab mas loj loj tag zog li. Pom lub roob ntawm no muaj kab ntsuab thiab kab ntsig mas coob li coob xwb. Yog li lub sij hawm ntawd thaum nkawd los mus ti nkaus rau ntawm no, ces Nkauj Noog thiaj li txawm hais rau Tub Qwj hais tias, Tub Qwj, wb yuav ua li cas wb thiaj li yuav hla dhau lub roob ntawm no mus rau sab puag nraud? Tub Qwj thiaj li txawm teb rau Nkauj Noog hais tias, Qhov ntawm ko los kuv yeej tsis paub li thiab, cia wb ho sim sim seb ua li wb mus tau li cas xwb. Thaum no Tub Qwj thiaj li txawm tuav kiag Nkauj Noog sab tes, nkawd mus kiag ob peb ruam rau puag pem hauv ntej mus tsuj kiag cov kab ntsuab kab ntsig ntawd xwb. Mas cov kab ntsuab thiab kab ntsig ntawd plev nkawd sab ko taw mas nrov nphij npawj xwb ntag, ua rau nws mob kub lwb lug. Nkauj Noog ces quaj qw, Ua mob dhau li los Tub Qwj, wb yuav ua li cas wb thiaj li yuav mus dhau? Mus li peb plaub ruam rau puag pem hauv ntej xwb, mob ko taw dhau mus tsis tau. Nkauj Noog ces quaj li quaj, ho Tub Qwj ces nyas li nyas lawm xwb. Tub Qwj hais rau Nkauj Noog hais tias, Nkauj Noog, yuav tsum ua siab tawv qhawv, wb yuav tsum hla kom dhau lub roob no xwb xwb li. Nkawd ob leeg nyuam qhuav mus dhau plaws deb thaj tsam li ob lub quaj tsev xwb, ces ko taw mob ntsim qhi kub lug yeej mus tsis tau li lawm. Thaum no xav zoj Nkauj Noog ntshe wb yuav mus tsis dhau lawm, tom hauv ntej tseem tshuav deb heev li thiab. Wb cia li thim rov qab tam sim no, yog wb tsis thim rov qab ntshe wb yeej kawg tuag xwb xwb li lauj. Tub Qwj thiaj li txawm rub rhe Nkauj Noog nkawd liam fiav thim hlo rov qab. Thaum nkawd tawm plaws ntawm lub roob no los mus dhau plaws rau sab tom no, ua rau nkawd ko taw ces liab to tag mob kub lug ntsim qhi o w lawm xwb ntag. Yog li no Nkauj Noog thiab Tub Qwj nkawd twb sim peb zaug li ntawd los nkawd yeej mus tsis dhau li, ua rau Nkauj Noog quaj quaj. Ces Nkauj Noog thiaj li txawm hais rau Tub Qwj hais tias, Tub Qwj, zaum no zoo li no los wb yuav ua li cas, thiab puas tseem yuav tshuav lwm txoj kev uas wb yuav tshuv kev thiab hla mus dhau lawm? Tub Qwj thiaj li txawm teb rau Nkauj Noog hais tias, Nkauj Noog, zoo li no lawm ces ntshe wb yuav mus tsis dhau, thiab yeej tsis muaj lwm txoj hau kev uas yuav mus tau li lawm, tsuas yog muaj tib txoj kev no lawm xwb. Ib qho ntxiv uas wb yuav hla dhau ntawm lub toj kab ntsuab dawm kab ntsig no mus, ces yuav tsum yog wb rov qab mus hais rau tej me tub me nyuam xeeb leej xeeb ntxwv, kom lawv ua khau maj khau ntuag tuaj rau wb rau, mas wb thiaj li yuav hla dhau mus xwb na. Nkauj Noog thiaj li teb rau Tub Qwj hais tias, Muaj li koj hais thiab los? Yog li ntawd ces cia wb mam li mus hais rau wb cov me nyuam xeeb leej xeeb ntxwv, kom lawv ho ua khau maj khau ntuag tuaj rau wb rau, es seb wb hla puas dhau lub roob ntawm no lawm xwb los. Thaum uas Tub Qwj thiab Nkauj Noog nkawd sib tham tag li ntawd, ces nkawd thiaj li txawm sib tuav tes lem fiav rov qab lawm. Nyob rau hauv ntiaj teb os, Nuj Txeeg thiab Kaj Siab nkawd twb yug muaj ib tug me tub thiab ib tug me ntxhais lawm. Hnub ntawd ces lawv pab niam txiv tub txawm ua ke li ntawd mus nyob rau pem tom teb ua teb. Lawv twb ua teb ib hnub twb yuav tsaus ntuj, ces ua ciav txawm ua rau Nuj Txeeg thiab Kaj Siab nkawd tus me tub nws deg deg taub hau. Thaum no nws twb muaj hnub nyoog li 10 lub xyoo lawm, ces nws thiaj li txawm hais rau nws niam thiab nws txiv nkawd hais tias, Niam thiab txiv, zoo li mob mob kuv taub hau es kuv mus pw rau puag nram tsev teb ua ntej lawm nawb. Nuj Txeeg thiaj li txawm hais rau nws tus me tub hais tias, Mob mob koj taub hau los me tub? Ua li ntawd los mas me tub, yog mob mob koj taub hau ces koj mus pw rau puag nram tsev teb ua ntej, es txiv mam li los muab koj zaws thiab muab koj kav nrhiav tshuaj rau koj noj nawb. Thaum uas Nuj Txeeg hais li ntawd tag mus rau nws tus me tub, ces Nuj Txeeg tus me tub txawm los mus rau nram lub tsev teb ua ntej lawm. Tib pliag zoj ntawd xwb ces Nuj Txeeg nrog rau Kaj Siab thiab nkawd tus me ntxhais mam li los puag tom ntug teb los txog rau hauv lub tsev teb thiab. Mam li los ntsia nkawd tus me tub ces tshee nuj nas, ib ce fws tag ib ce fws tuaj. Thaum nkawd pom dheev li ntawd mas ua rau Nuj Txeeg thiab Kaj Siab nkawd txhawj nkawd tus me tub tshaj plaws li. Yog li no Nuj Txeeg thiaj li txawm puag kiag nkawd tus me tub, Me tub, mob koj qhov twg? Ua li cas zoo li koj sab ua luaj li? Thaum no Nuj Txeeg nkawd tus me tub thiaj li mam qhia rau Nuj Txeeg hais tias, Txiv, kuv tsis paub li thiab, zoo li no no kuv tas li xwb. Thaum ntawd nkawd paub kiag hais tias nkawd tus me tub ua npaws lawm, ces thaum no Nuj Txeeg thiaj li txawm tawm plaws mus rau sab nraum zoov mus txog ntua rau puag tom ntug teb. Nuj Txeeg thiaj li txawm mus lob tsuag tsuag tau kiag ib co tshuaj los txog muab tsoo tsuag tsuag tso plhuav rau hauv cov dej, thiab muab cov dej tshuaj ntawd coj los mus so ncig rau nkawd tus me tub ib ce tag nrho, thiaj li mam ua rau nkawd tus me tub ib nyuag kheev zog me ntsis tuaj thiab ua tau pa me ntsis. Thaum ntawd thiaj li txawm nrhiav tau ib qho tshuaj coj los mus rau nkawd tus me tub noj tag los yeej tsis zoo li. Twb yuav tsaus ntuj lawm thiab, ntsia ntxim li nkawd tus me tub los yeej tsis kheev. Ces thaum no Kaj Siab thiaj li txawm hais rau Nuj Txeeg hais tias, Koj txiv, zoo li wb tug me tub tsis xis neej li ces cia wb coj wb tug me tub mus rau nram zos ua ntej tso, es wb coj wb tug me tub mus kho kom nws zoo tso, yuav tuaj ua teb los peb mam li rov qab tuaj dua. Nuj Txeeg txhawj txhawj nws tus me tub, ces Nuj Txeeg thiaj li txawm teb hais tias, Ua li ntawd los mas koj niam, yog li ntawd ces koj kav tsij npaj es peb yuav mus. Thaum ntawd ces Kaj Siab thiaj li txawm npaj thiab sawb sim tsuag tsuag tau kiag nws cov khoom, muab tso plhuav rau hauv lub kawm tag nrho ev kiag lub kawm. Nyob li ntawd uas nkawd tus me ntxhais lawv twb loj tsis tsawg lawm thiab ces tuav tes los mus tsev lawm xwb. Nuj Txeeg thiaj li txawm muab kiag nkawd tus tub hlob uas yog nkawd tus me tub ntawd ev kiag rau tom nraub qaum. Lawv pab niam txiv tub thiaj li tso sa ntws los puag pem teb los mus rau puag nram zos lawm. Thaum uas lawv twb rov qab los mus txog ntua rau puag nram zos, ces mam li mus nrhiav neeb nrhiav yaig tuaj ua neeb ua yaig kho, thiab nrhiav tshuaj los mus rau nkawd tus me tub noj, tshaub tshuaj mus rau nkawd tus me tub haus. Txawm hais tias nkawd yuav nrhiav neeb nrhiav yaig nrhiav tshuaj li no los kho nkawd tus me tub, los yeej tsis ua rau nkawd tus me tub zoo kiag li. Yog li no nkawd tus me tub twb mob los mus tau ib lub hlis ces twb ua rau nws yuag yuag thiab twb noj tsis tau mov li lawm. Ces nkawd mam li hnov hais tias nyob tsis deb rau ntawm lawv lub zos no ces txawm muaj ib tug poj saub. Nws kuj yog ib tug uas txawj txawj saib neeb saib yaig kawg nkaus li thiab. Es cia ho sim mus thov tus poj saub ntawd tuaj saib seb ua li nws ho puas yuav paub kho nkawd tus me tub no lawm xwb, thiab seb yog nkawd tus me tub mob dab tsi tiag. Thaum uas Nuj Txeeg hnov dheev thiab paub li no xwb ces nws yeej tsis tos ntev thiab yeej tsis ua siab nyav kiag li ntag. Nuj Txeeg thiaj li txawm mus yaum tau kiag ib tug kwv tij ces nkawd ob leeg thiaj li txawm tiaj liag tuaj mus rau puag tom lub zos uas muaj tus poj saub ntawd nyob lawm. Yog li tsis ntev li hnub tom qab xwb ces nkawd twb mus coj tau tus poj saub ntawd tuaj txog rau hauv Nuj Txeeg lawv tsev. Thaum tus poj saub no tuaj txog thiab tuaj saib nkawd tus me tub tag, ces tus poj saub no thiaj li txawm hais rau Kaj Siab thiab Nuj Txeeg nkawd hais tias, Ob, raws li kuv saib ntawm no mas yeej tsis tim dab tsi li na. Tiam sis mas yog tim tej poj koob yawm txwv, tej niam tej txiv uas tau tag lub neej txoj sia mus lawm, vim lawv mus tsis dhau thiab mus tsis txog rau puag pem ntuj mus thawj thiab tsis tau, es lawv thiaj li txhob txwm rov qab los ntoj los thuv los ua mob ua nkeeg li no rau cov xeeb leej xeeb ntxwv tom qab. Neb tsis txhob ua siab nyav nawb, vim hais tias luag twb tos neb los ntev heev li lawm, los neb pheej tsis paub tsis pom li, ces twb ua rau luag npau npau taws tag zog li. Yog li no neb yuav tsum maj maj thiab tsis txhob tos kom lig tshaj no. Lub sij hawm thaum uas tus poj saub ntawd hais kiag li ntawd mus rau Nuj Txeeg thiab Kaj Siab nkawd xwb, Nuj Txeeg thiaj li txawm nug tus poj saub ntawd hais tias, Yog li ntawd es yuav ua li cas thiaj li yuav zoo? Tus poj saub ntawd thiaj li mam qhia rau Nuj Txeeg hais tias, Qhov ntawm no ces cia kuv mam li pab neb, tiam sis ua ntej tshaj plaws neb yuav tsum mus ua kom tau ib tug nkauj nyab thiab ib tug nraug vauv, ua kom tau ob nkawm khau maj khau ntuag los mus rau nkawd rau, txaug kom tau xyab ntawv ntau ntau es yuav coj mus them rau luag tus tswv, es seb nkawd mus puas dhau na. Thaum tus poj saub hais li ntawd tag, ces Nuj Txeeg thiaj li tau los npaj raws nraim li tus poj saub ntawd hais. Nws thiaj li txawm los mus ua tau ob tug nkauj nyab li ntawd, muab ob ce khaub ncaws mus rau nas, ua tau ob khub khau maj khau ntuag mus rau ob tug nkauj nyab ntawd tsau. Tom qab ntawd tus poj saub ntawd mam li ua nws txoj hauj lwm. Tus poj saub ntawd muab nws ib txoj phuam liab los mus ntoo rau puag saum nws lub taub hau npog nws lub ntsej muag. Tom qab ntawd tus poj saub txawm muab ob lub tswb neeb los mus rho rau ntawm nws ob sab tes, ces nws thiaj li txawm pib txheev nws tej qhua neeb qhua yaig thiab sawv ua neeb lawm. Tus poj saub ntawm no los nws kuj muaj ib tug qhev nrog nraim nws, uas yog tus uas saib neeb saib yaig thiab. Thaum tus poj saub no txib li cas thiab xa xov rov qab los, es tus uas saib neeb ntawd nws thiaj li yuav paub ua raws nraim li tus poj saub ntawd tej lus txib. Yog li tib lub sij hawm ntawd tus poj saub thiaj li txawm ya tawm plaws ntawm qhov chaw ntawd mus lawm. Nws txawm nqa tau kiag ob nkawm khau maj khau ntuag, ya ya mus txog ntua tshwm plaws txawb ntua rau puag tim ib ncua kev, mas tsuas pom hais tias pom huab thiab pas av mas to taug, ua rau ncho pa lug rau sab puag tim qab ntug lawm xwb. Thaum uas Nkauj Noog thiab Tub Qwj nkawd zaum rawv rau puag pem qaum kev tos tos, txawm pom zoo li ib tug kab npauj npaim dawb dawb ya ya puag tim qab ntug tuaj. Nkawd ntsia ntsia mus tib pliag zoj tuaj tshwm plaws thiab ti kiag rau ntawm nkawd ua ciav txawm yog tus poj saub ntawd xwb. Thaum uas tus poj saub los mus tsaws ntua rau ntawm nkawd hauv ntej, ces tus poj saub thiaj li txawm nug hais tias, Ua li neb ob tug ntawm ko puas yog Tub Qwj thiab Nkauj Noog? Nkawd thiaj li mam teb rau tus poj saub ntawd hais tias, Yog kawg, wb ces txawm yog Tub Qwj thiab Nkauj Noog ntag. Ua li koj muaj dab tsi? Thaum no ces tus poj saub thiaj li txawm hais rau Tub Qwj thiab Nkauj Noog nkawd hais tias, Kuv tuaj ntawm no tsis muaj dab tsi, tiam sis kuv tuaj ntawm no yog kuv nqa khau maj khau ntuag tuaj rau neb rau xwb, es neb thiaj li mus thawj thiab to rau puag pem ntuj nawb mog. Txij hnub no mus rau yav tom ntej neb tsis txhob los looj koov rau tej tub tej ki tom qub qab lawm. Thaum uas Nkauj Noog thiab Tub Qwj nkawd hnov nrhev li ntawd mas ua rau nkawd zoo siab heev li. Thaum no nkawd ob leeg thiaj li txawm sawv tsees txhos caug ntua rau ntawm tus poj saub no hauv ntej. Ua koj tsaug ntau nawb niam nkauj neeb Siv Yis, uas koj tseem paub tseem pom txog hais tias yog wb xav tau dab tsi thiab. Wb twb los nyob rau ntawm no tos ntev heev li lawm, los zoo li wb tej tub tej ki lawv yeej tsis paub kiag li. Yog li no zoo siab ntau hnub no koj nqa tau khau maj khau ntuag tuaj rau wb lawm, wb ua koj tsaug ntau. Thaum no ces tus niam poj saub ntawd thiaj li txawm hais ntxiv rov qab hais tias, Kav tsij sawv los tau lawm lauj me tub thiab me ntxhais lauj, tsis txhob ua kev ua cai li ntag. Nkawd ob leeg thiaj li mam sawv los, ces tus niam poj saub no thiaj li thau tau kiag hauv nws plab tsho, yog ob nkawm khau me me. Tus niam poj saub ntawd thiaj li txawm muab ob nkawm khau no tso plhuav rau hauv nws ob lub xib teg tshuab ib pas ywg lawg dhau plaws xwb, ua rau ob nkawm khau me me no txia ntshis los yog ob nkawm khau loj loj lawm. Thiaj li txawm cev kiag ob nkawm khau li ntawd mus rau Tub Qwj thiab Nkauj Noog nkawd rau. Nkawd thiaj li txawm muab nkawd ob txhais khau los rau kiag, ces tib lub sij hawm ntawd txawm hnov zoo li nkawd ob sab ko taw txawm cia li zoo kiag tam sim lawm. Yog li no tus niam poj saub thiaj li txawm txheev kiag, hu kiag rov qab xwb, nws tsa hlo nws ob sab tes, pom ntawm nws lub xib teg ci nplag tam sim ntawd xwb ib ntshua dhau plaws, ua rau tau kiag ib co nyiaj cov kub ntau ntau rau ntawd. Tus niam poj saub thiaj li txawm tau muab cov nyiaj cov kub ntawd cev mus rau Tub Qwj thiab Nkauj Noog nkawd, hais rau nkawd hais tias, Me tub thiab me ntxhais, ntawm no yog neb tej tub tej ki uas nyob rau puag tom qub qab. Lawv xa cov nyiaj cov kub tej nyiaj tej txiaj ntawm no tuaj rau neb, kom neb tau coj mus siv, tau coj mus txhwv rau luag tus uas zov rooj ntug, es kom neb tsis txhob los looj looj koov lawm no na. Yog li no lub sij hawm ntawd ua rau Nkauj Noog thiab Tub Qwj nkawd zoo siab heev, nkawd thiaj li tau txais cov nyiaj cov kub ntawd mus tag. Ua ntej thaum uas nkawd yuav ncaim mus ces nkawd thiaj li txawm hais rau tus niam poj saub no hais tias, Niam nkauj neeb Siv Yis, txog wb lub caij lub nyoog lawm ces ntshe wb yuav tau mus lauj. Koj rov qab koj mus hais rau wb tej tub tej ki hais tias wb mus zaum no ces wb yuav tsis los looj koov wb tej tub tej ki ntxiv li lawm, es kom lawv nyob lawv sib sib hlub no nawb mog. Thaum uas Tub Qwj thiab Nkauj Noog nkawd hais tag li no, ces nkawd ob leeg thiaj li muab hauv kev mus rau puag tim qab ntug ntsuab lawm xwb. Yog li tib lub sij hawm thaum uas tus poj saub ntawm no ntsia ntsia nkawd mus rau puag tid lawm, tus poj saub no thiaj li liam fias thiab rov qab lawm xwb. Thaum tus poj saub los mus tshwm plaws rau puag sab saum yaj no, tus poj saub mam li nqis neeb los. Nws mam li saib ua ciav twb pom Nuj Txeeg nkawd tus me tub ces twb sawv los noj noj mov lawm. Tus niam poj saub no thiaj li txawm nug rau Nuj Txeeg thiab Kaj Siab nkawd hais tias ua li nkawd tus me tub es twb zoo lawm los? Thaum no Nuj Txeeg thiab Kaj Siab nkawd thiaj li mam qhia thiab teb mus rau tus niam poj saub no hais tias nkawd tus me tub twb zoo lawm. Nws hais tias nws tshaib tshaib plab thiab nws tsis hnov mob qhov twg lawm no. Ces tus niam poj saub thiaj li txawm hais rau nkawd hais tias yog li ntawd ces zoo lawm. Txij hnub no mus rau yav tom ntej ces nyaj yuav tsis muaj dab tsi los mus looj koov txog rau nkawd lawm, es nkawd tsis txhob txhawj no. Thaum uas tus niam poj saub tuaj pab tau nkawd tus me tub li no mas ua rau nkawd zoo siab tshaj plaws li. Nuj Txeeg thiab Kaj Siab nkawd lub neej los kuj yog hais tias tsis muaj muaj nyiaj luaj twg, tiam sis kuj nyob xws li teb li chaw. Hais txog nyiaj xwb ces yeej tsis nco qab txog qhov uas yuav ntshaw siv li. Nkawd thiaj li muab tau peb choj nyiaj mus rau tus niam poj saub ntawm no, ces tus niam poj saub ntawm no thiaj li tau rov qab lawm xwb. Nkawd peb choj nyiaj xwb ces nkawd twb tsis khuv xim npaum li nkawd tus me tub, tsuas yog hais tias kho tau nkawd tus me tub zoo rov qab los li no xwb, ces yeej tsis muaj ib yam dab tsi yuav pauv tau li lawm. Txij ntua li lub sij hawm thaum tus niam poj saub ntawd tuaj ua ib thaj neeb thiab kho tag li ntawd, ces thiaj li mam ua rau Tub Qwj thiab Kaj Siab nkawd tsev neeg no nyob kaj siab lug, tsis muaj mob tsis muaj nkeeg, tsis muaj vib tsis muaj sw ntxiv li lawm. Lub sij hawm uas Tub Qwj thiab Nkauj Noog nkawd rov qab mus txog ntua thiab ti nkaus rau ntawm toj kab ntsuab daws kab ntsis, nkawd ob leeg mus ti nkaus rau ntawd xwb ces txawm ua rau Nkauj Noog nws ntshai heev li. Nkauj Noog thiaj li txawm hais rau Tub Qwj hais tias, Tub Qwj, kuv ntshai heev li es wb yuav ua li cas? Tub Qwj thiaj li txawm tuav nkaus Nkauj Noog sab tes thiab hais rau Nkauj Noog hais tias, Nkauj Noog, koj tsis txhob ntshai. Tam sim no wb twb muaj khau maj khau ntuag lawm, ces nyaj nws yuav ua tsis tau li cas rau wb, los wb kav tsij mus tam sim no. Txawm pom Tub Qwj tuav kiag Nkauj Noog sab tes, nkawd thiaj li mam pib tsuj ib tog zuj zus tuaj mus. Thaum ntawd cov kab ntsuab thiab kab ntsig txawm yuav plev thiab yuav chob npaum li twg los yeej tsis tshab rau nkawd ob sab khau maj khau ntuag li lawm. Thaum cov kab ntsuab thiab kab ntsig plev thiab chob tsis tau li no, ces nkawd ob leeg thiaj li txawm tau tsuj tsuj cov kab ntsuab thiab kab ntsig ntawd hla mus dhau lub roob ntawd rau sab puag rau ub lawm. Thaum nkawd hla mus dhau plaws tawm plaws rau sab puag tim ub uas twb tsis pom muaj kab ntsuab thiab kab ntsig lawm, mas ua rau nkawd ob leeg zoo siab tshaj plaws li luag ntxhi xwb. Nkauj Noog hais rau Tub Qwj hais tias, Ua Tub Qwj, zaum no wb hla dhau lawm tiag tiag li os, ua li cas kuv yuav zoo siab ua luaj li? Tub Qwj nkawd sib puag ruaj ruaj, Tub Qwj hais rau Nkauj Noog hais tias, Nkauj Noog, txhua txhua qhov teeb meem puag pem hauv ntej ces yeej yuav tsum muaj kev tshwm thiab yuav tsum muaj kev daws tau xwb. Txawm yuav nyuaj npaum li cas los wb yuav tsum nrhiav lwm txoj hauv kev, wb yuav tsum hla mus kom dhau xwb. Thaum ntawd nkawd ob leeg thiaj li txawm rau siab ntso li ntawd mus rau puag pem hauv ntej. Nkawd ob leeg twb xav hais tias tej zaum nyaj ntshe tag li ntawd lawm xwb no. Nkawd txawm mus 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 txog ntua rau hauv ib lub zoov dub mas loj heev li. Tsuas pom lub zoov dub ntawm no mas tib lub ua tsaus nti xwb, pom cov huab dub ces ntswj pes lees, txoj kev tsaus nti. Nkawd ob leeg thiaj li xav zoj rau qhov nruab siab hais tias ua li cas lub zoov ntawm no yuav txawv ua luaj li, es wb puas yuav mus hla dhau thiab? Tib lub sij hawm thaum uas Nkauj Noog thiab Tub Qwj nkawd los mus ti nkaus rau ntawd xwb, nkawd thiaj li txawm nkag plaws mus rau sab hauv ua cas tsaus ntuj dub nciab tam sim ntawd. Nkauj Noog thiab Tub Qwj nkawd ntsia kiag tuaj mus rau puag pem hauv ntej, pom nrhiav ib nkawg qhov muag liab ploog tsuas ncauj ua ya loo sab puag pem tuaj. Thaum Tub Qwj thiab Nkauj Noog nkawd ntsia zoj li ntawd tsis tau lawm, ces Tub Qwj thiaj li txawm tuav kiag Nkauj Noog sab tes hais kiag rau Nkauj Noog hais tias, Nkauj Noog, tsis tau, tsuag tsuag wb cia li thim rov qab tam sim no. Thooj txhij tib lub sij hawm ntawd xwb ces Nkauj Noog thiab Tub Qwj nkawd thiaj li khiav ob peb sas ua nws dhau plaws rau sab puag nraum no, tawm plaws rau qhov kaj kaj, ces tus dab dub ntawd kuj ua tsis tau li cas rau nkawd lawm thiab. Lub sij hawm ntawd nkawd tsis pom qab xyov yuav ua li cas es nkawd thiaj li yuav hla dhau lub zoov ntawd no mus rau sab puag nraum ub li. Yog li no, Tub Qwj nkawd thiaj li txawm zaum nyob rau ntawm npoo kev ntawd sib sab laj. Tub Qwj thiaj li txawm hais rau Nkauj Noog hais tias, Ab Nkauj Noog, es wb yuav ua li cas wb thiaj li yuav hla dhau lub roob ntawm no mus ne? Nkauj Noog nws thiaj li txawm teb rau Tub Qwj hais tias, Tub Qwj, yog ua li cas wb mus txog rau qhov twg los wb pheej ntsib teeb meem tas li xwb? Ua li cov tib neeg uas los mus dhau txoj kev no ne, es lawv ho puas ntsib teeb meem li wb thiab? Tub Qwj thiaj li txawm teb rov qab mus rau Nkauj Noog hais tias, Kuv los tsis paub li thiab os Nkauj Noog. Tib lub sij hawm thaum uas nkawd ob leeg tseem sib sib tham li ntawd xwb ua ciav txawm pom rheev muaj ib tug tub hluas caij rawv ib tug txiv nees los txog ntua rau ntawd thiab. Nkawd thiaj li txawm ntsia ntsia tus tub hluas ntawd mus ua cas nws txawm mus ploj ntais rau puag pem yeej tsis ua li cas li. Tib pliag zoj ntev loo ces txawm pom rheev ib tug niam phauj los tshwm plaws rau ntawd, nws los ko taw xwb. Tiam sis nws mus rau puag pem ces ua cas nws yeej mus li ntawd yeej tsis muaj dab tsi tshwm sim rau nws. Thaum no ua rau nkawd thiaj li mam xav zoj hais tias, Ab, nyaj yuav tsis muaj dab tsi lawm thiab, lawv twb mus dhau ces wb yuav tsum mus dhau xwb. Nkawd ob leeg thiaj li txawm sawv tsees qhov chaw ntawd sib tuav tiav rawv mus kiag rau puag pem ntej zog xwb. Ua ciav deb tsawv li ib lub quaj tsev txawm rov qab pom rheev ib nkawg qhov muag liab ploog, ya tsua kiag ob lub qhov ncauj loj loj sab puag tod tuaj rau nkawd. Nkawd pom dheev li no nkawd poob siab nthav, Tsis tau lawm Nkauj Noog, tsuas tsuas wb cia li thim rov qab. Nkawd ob leeg thiaj li khiav tawm plaws los mus rau sab puag nraum no lawm thiab. Nkawd twb sim li ntawd peb zaug los nkawd yeej mus tsis dhau li. Thaum ntawd ces txawm ua rau Nkauj Noog quaj quaj. Nkauj Noog thiaj li txawm hais rau Tub Qwj hais tias, Yog ua li cas wb txoj moo yuav phem ua luaj li? Thaum ua neej nyob los wb twb tsis sib tau, tuag ua dab lawm los luag pheej yuav tshua tshem kom tau wb xwb, es wb yuav ua li cas wb thiaj li tau nyob ua ke os Tub Qwj? Tub Qwj thiaj li teb rau Nkauj Noog hais tias, Yog los mas Nkauj Noog, ua li cas yuav txaus tu siab ua luaj li? Tab txawm li cas los cia zaum no wb ciaj los wb ciaj ua ke, wb tuag los ces wb tuag ua ib pawg av xwb. Los kuv tus kaj sab tes thiab wb tsis txhob tso, wb yuav tsum hla kom dhau qhov ntawm no mus. Yog wb hla tsis dhau es wb ho tuag lawm los ces wb tuag ua ke xwb. Tub Qwj thiaj li txawm hle thiab daws tau nws txoj siv los mus txog ntua, muab nkawd ob sab tes los mus khi kiag ua ke, kom txawm hais tias cua daj cua dub yuav nplawm thiab ntsawj muaj ceem npaum li cas los kom nkawd tsis txhob sib plam kiag li no. Nyob rau tib lub sij hawm thaum uas Tub Qwj twb muab nkawd ob sab tes los mus khi sib tuav ua ke khov kho li ntawd lawm, ces Tub Qwj thiab Nkauj Noog nkawd thiaj li mam tso sa ntws khiav nkag plaws mus rau hauv lub zoov dub ntawm no, mus kiag li ob lub quaj tsev rau puag pem ntej zog xwb mas tsaus nti xwb ntag. Rov qab pom rheev nkawg qhov muag liab ploog tsua hlo nws lub qhov ncauj li loj ya loo sab puag tod tuaj. Nkauj Noog thiab Tub Qwj nkawd cia li sib puag qi kiag qhov muag tam sim ntawd. Ua li cas lub sij hawm thaum uas tus ntawd tuaj ti nkaus txog ntua rau ntawm Tub Qwj thiab Nkauj Noog nkawd xwb, ces txawm cia li yaj tag nrho ua ib tauv huab nplawm nrov voog nrhau plaws nkawd rau sab puag nrad lawm. Tub Qwj thiab Nkauj Noog nkawd mloog mloog nkawd tsis ua li cas, ces nkawd mam li tsuas qhov muag thiab qhib qhov muag los ntsia. Ua ciav twb kaj kaj twb pom pom kev, ho twb tsis pom muaj ib tauv huab dub los yog lub zoov ntawd twb tsis tsaus li qhov qub li lawm. Txhua yam txhua tsav uas nyob rau hauv lub hav zoov no, ces nws tsuas yog ib qho yeem siv uas ua khaws cia rau ntawd xwb. Cov tib neeg uas los mus dhau lub zoov ntawm no yog cov paub, ces lawv yeej mus dhau plaws dhau plaws lawm, tiam sis yog cov tsis paub, ces lawv thiaj li ntshai thiab tsis muaj cuab kav uas yuav hla mus dhau li. Lawv thiaj li xum nyob ua tus dab tuag tshaib tuag nqhis nyob rau yam kev yam ncua li ntawd lawm xwb. Thaum uas nkawd ob leeg qhib qhov muag los pom zoo li ntawd thiab tsis pom qhov txaus txaus ntshai li no lawm, ua rau nkawd ob leeg mam li rov qab zoo siab heev. Qhov uas nkawd tseem tsis tau tuag es nkawd tseem muaj txoj sia, ces nkawd yeej yuav tsum mus thawj thiab tau rau puag pem ntuj xwb xwb li. Yog li no, Tub Qwj thiab Nkauj Noog nkawd thiaj li txawm tso sa ntws khiav ua ke li ntawd, mus rau puag saum ub mus ploj rau saum ib tauv huab lawm. Thaum nkawd mus txog ntua rau puag ntawm lub rooj ntug uas yuav mus thawj thiab thawj thwm, nkawd thiaj li mus thov txiv Yawm Saub hais tias thov kom txiv Yawm Saub muab daim ntawv rau nkawd, es kom nkawd mus yug nyob rau tiam tshiab, txawm yuav yug ua dab tsi los tsuas yog kom nkawd tau nyob ua ke xwb ces nkawd yeej txaus siab lawm. Yog li no txiv Yawm Saub thiaj li tau teb rau nkawd hais tias, neb ob tug me nyuam hais li ko, txawm kuv yuav xa neb mus ua dab tsi los neb yeej txaus siab puas yog? Tub Qwj thiab Nkauj Noog thiaj li mam teb rau txiv Yawm Saub hais tias, yog lawm txiv Yawm Saub, vim ntau tiam dhau los wb tsis sib tau twb mob wb lub siab heev li lawm. Txawm hais tias nyob rau tiam tom ntej no wb yuav yug mus ua dab tsi los tsuas yog wb tau nyob ua ke raws nraim li ib lub siab ntshaw xwb, ces wb yeej txaus siab lawm. Thaum nkawd ob leeg hais muaj hais khov li no mus rau txiv Yawm Saub, ces txiv Yawm Saub thiaj li txawm hais tias, yog hais tias neb ob tug me nyuam twb xaiv tau li ko lawm, ces cia kuv mam li ua kom raws nraim li nej txoj kev ntshaw. Yog li no ces neb ob sab tes los rau kuv. Nkawd thiaj li mam cev nkawd ob sab tes mus rau txiv Yawm Saub. Thaum no txiv yawm saub thiaj li txawm ntaus tau ob lub cim rau nkawd ob sab tes, uas yog ua tau ib lub tias peb ntseej rau hauv nkawd lub xib teg. Txiv yawm saub thiaj li txawm hais rau nkawd hais tias, tiam tom ntej no mas neb yuav tsum los sib nrhiav kom tau, thiab neb yuav tsum nrhiav kom tau tus uas muaj lub cim zoo li neb no xwb, mas thiaj li yuav yog neb tus txij tus nkawm. Yog hais tias tus tsis muaj lub cim zoo li neb lub no, ces tus ntawd yuav tsis yog neb li txij li nkawm nawb. Yog li thaum txiv yawm saub hais tag li ntawd rau nkawd, mas ua rau nkawd zoo siab heev li. Qhov uas nkawd muaj qhov chaw cim li no ces nkawd yuav los sib nrhiav tau nyob rau tiam tom ntej. Nkawd ob leeg zoo zoo siab ces nkawd thiaj li txawm ua txiv yawm saub tsaug tag. Nkawd ob leeg thiaj li txawm ua ke mus ti nkaus rau ntawm lub rooj ntug uas yuav hla los mus thawj thiab. Ces thaum no Tub Qwj thiaj li txawm hais rau Nkauj Noog hais tias, Nkauj Noog, cia kuv nkag mus ua ntej es wb mus thawj thiab yus dua tshiab nyob rau tiam tom ntej no. Kuv hnub nyoog thiaj li ntau tshaj koj es wb thiaj li sib phim. Vim kuv yog ib tug txiv neej ces kuv loj hlob qeeb, ho koj yog ib tug poj niam ces koj loj hlob ceev. Thaum nkawd sib tham tag li ntawd Tub Qwj thiaj li txawm nkag plaws mus rau hauv lub qhov rooj ntug uas cig dawb paug ntawd yaj ntshis mus lawm. Tom qab ntawd ces Nkauj Noog mam li nkag lawv qab, nws mus txog ntua rau ntawm lub rooj ntug, txav kiag li ob peb ruam rau puag pem hauv ntej, txawm cia li yaj ntshis thiab ploj ntais mus lawm thiab. Nyob rau hauv ib lub zos ces txawm muaj ib tug ntxhais ruam uas tsis txawj hais lus, tiam sis nws kuj yog ib tug ntxhais uas zoo zoo nkauj kawg nkaus li thiab. Lawv hais rau nws ces nws kuj paub, tiam sis tsis paub xyov yuav hais li cas rov qab rau lawv es lawv thiaj li yuav nkag siab. Yog li no tej neeg zej neeg zos thiaj li txawm muab tus ntxhais ntawm no hu ua ntxhais ruam no xwb. Tiam sis mas tus ntxhais ntawm no yeej muaj npe nrog luag hu thiab, nws lub npe hu ua Maiv Yeeb no. Lawv yeej tsis hu Maiv Yeeb lub npe li, tsuas yog muab Maiv Yeeb hu ua niag ntxhais ruam no tas li xwb. Hu mus hu tuaj ces cia li hu tag zej tag zos, thiab txawm cia li tsis muaj leej twg uas yuav hu Maiv Yeeb lub npe li lawm. Yog li lub sij hawm ntawd ua rau Maiv Yeeb nws tus tu siab nws quaj quaj, ces Maiv Yeeb niaj hnub mus ib leeg rau puag tom tej liaj tej teb, nws mus ua teb ib hnub tsaus ntuj ces mam li los vaj los tsev lawm xwb. Yog li txawm nyob nyob los mus tsis ntev ntawd xwb ua ciav Maiv Yeeb txawm muaj ib plab me nyuam tuaj lawm. Thaum Maiv Yeeb niam thiab Maiv Yeeb txiv nkawd paub hais tias Maiv Yeeb muaj me nyuam li ntawd, mas ua rau nkawd npau taws heev li, nkawd thiaj li txawm nug Maiv Yeeb hais tias, es yog Maiv Yeeb mus deev hluas nraug qhov twg, thiab tus me nyuam hauv plab yog leej twg tus, kom Maiv Yeeb cia li qhia lawm rau niam thiab txiv tam sim no. Yog hais tias Maiv Yeeb qhia tsis tau los rau niam thiab txiv, mas Maiv Yeeb niam thiab txiv yeej tsis yuav Maiv Yeeb kiag li no ntag. Ua li no ces yuav ua rau Maiv Yeeb niam thiab Maiv Yeeb txiv nkawd poob ntsej poob muag no. Nkawd cem cem thiab Maiv Yeeb twb loj loj li ntawd lawm los nkawd yeej tseem rho nplawm ntaus Maiv Yeeb tej pob tw mus rau nws tej nraub qaum, ntaus mus rau tej ncej puab tej ua nws siav tag li thiab. Maiv Yeeb ces tsa hlo nws ob sab tes thov thov quaj quaj lawm xwb, lawv yeej qhia tsis tau, co co taub hau xwb. Qhov tseeb tiag lub sij hawm thaum Maiv Yeeb mus rau puag tom teb, es Maiv Yeeb tsis nco qab ceev faj, ces nws twb tsis pom thiab tsis paub li. Thaum Maiv Yeeb mus ua teb lawm, ces txawm muaj peb tus hluas, xyov yog lawv tuaj tim zos tuaj los xyov yog lawv tuaj qhov twg tuaj li. Thaum lawv tuaj pom Maiv Yeeb li ntawd ces lawv thiaj li nyiag kev los txog thiab nkag mus rau hauv Maiv Yeeb lub tsev teb. Lawv thiaj li mus tso ib co tshuaj tsaug zog rau hauv Maiv Yeeb cov mov. Ces tom qab lub sij hawm thaum Maiv Yeeb ua ua teb tav su es nws los noj su ntawd, Maiv Yeeb noj su tag xwb ces txawm ua rau Maiv Yeeb nkees nkees thiab tsaug tsaug zog. Maiv Yeeb thiaj li qhau cev pw ces nws txawm tsaug zog lawm. Lub sij hawm thaum Maiv Yeeb tsaug zog li ntawd xwb, ces pab hluas ntawm no thiaj li txawm los muab Maiv Yeeb ua phem ua dev ua npua. Thaum uas lawv twb los ua phem tag li no rau Maiv Yeeb lawm, ces lawv mam li muab Maiv Yeeb tej khaub ncaws rov qab los rau Maiv Yeeb hnav thiab zoo li qhov qub. Thaum Maiv Yeeb tsim los ces twb tsis pom muaj ib tug tib neeg nyob rau qhov twg li, tiam sis nyob rau hauv Maiv Yeeb ob ceg ces ntub ntsuav xwb. Maiv Yeeb thiaj li txawm xav hais tias, Ab, yog kuv npau suav los yeej yog tiag ne, ua li cas ho txawv tag npaum li no thiab? Tab sis lub sij hawm ntawd los twb tsis pom ib tug neeg nyob rau qhov twg li. Ces Maiv Yeeb thiaj li xav hais tias tej zaum yog npau suav xwb. Tsis ntev tom qab ntawd li ib lub hlis xwb ces Maiv Yeeb txawm pib qaug qaug qav thiab hnov dab tsi tsw los zoo li nws xeev xeev siab ces twb ua rau Maiv Yeeb poob siab lawm. Vim Maiv Yeeb ruam ruam li no nws tsis txawj hais lus, Ces Maiv Yeeb niam thiab Maiv Yeeb txiv nkawd yeej cem cem thiab hais rau Maiv Yeeb hais tias kom tsis txhob mus nrog leej twg pw, tsis txhob mus nrog leej twg tham li. Tsam ib ntsis luag ho lam dag yus xwb es luag tsis yuav yus. Thaum ntawd yus ho yuav muaj tej niag plab tsaub, ces ntshe yuav tsis muaj leej twg yuav los thab tsob no. Ua rau Maiv Yeeb twb txhawj txhawj los ua cas zaum no zoo li no lawm es yuav ua li cas. Yog li ib hlis ces ua rau Maiv Yeeb lub plab loj lawm zuj zus tuaj xwb. Txog thaum kawg Maiv Yeeb npog tsis tau, Maiv Yeeb niam thiab Maiv Yeeb txiv nkawd thiaj li paub, ces nkawd thiaj li cem Maiv Yeeb ua luaj li no. Lub sij hawm thaum uas Maiv Yeeb qhia tsis tau ib los li cas mus rau nws niam thiab nws txiv nkawd, thaum no Maiv Yeeb txiv thiaj li txawm tso xov mus rau hauv lub zos no, es seb cov tub hluas los yog cov neeg laus hauv no leej twg mus ua phem li no rau Maiv Yeeb, es Maiv Yeeb thiaj li muaj ib plab me nyuam li no lawm, kom tus tib neeg ntawd cia li tuaj thab tsob xwb xwb mas thiaj li tag. Yog tsis li ntawd Maiv Yeeb txiv xwb paub qhov tseeb nws yuav tsis zam txim rau tus tib neeg ntawd kiag li no. Maiv Yeeb txiv thiab Maiv Yeeb niam nkawd yug tau Maiv Yeeb ruam ruam li no xwb, tiam sis Maiv Yeeb txiv lawv kuj yog ib tsev neeg uas muaj muaj nyiaj kawg nkaus li thiab. Tab txawm hais tias yuav tso xov thiab yuav hais li ntawd los yeej tsis muaj leej twg uas yuav lees thiab yuav los thab tsob kiag li. Yog li no twb nyob los mus txwm nkaus cuaj lub hlis tom qab no lub sij hawm thaum Maiv Yeeb yuav los yug nws plab me nyuam ntawd, Maiv Yeeb niam thiaj li txawm cem cem tsis pub kom Maiv Yeeb los yug rau sab hauv tsev li, yuav kom Maiv Yeeb khiav mus nyob rau puag tom teb thiab mus yug rau puag tom teb xwb no. Tiam sis Maiv Yeeb los kuj yog Maiv Yeeb txiv nkawd yug thiab, yog li no Maiv Yeeb txiv thiaj li txawm hais rau Maiv Yeeb niam hais tias koj niam, txawm zoo thiab phem los me ntxhais yeej yog wb yug, cia cia teeb ib qho thiab ua ib qho chaw rau puag tom npaum kaum tsev ko, es cia me ntxhais los yug nws plab me nyuam ntawd rau puag tom ko xwb, tom qab ntawd mam li coj nws los rau hauv tsev no. Thaum uas Maiv Yeeb niam thiab Maiv Yeeb txiv nkawd sib sab laj tag li ntawd ces nkawd thiaj li tsis muab Maiv Yeeb ntiab mus rau puag tom teb. Nkawd thiaj li txawm mus thaiv tau ib lub maum kaum rau puag tom maum kaum tsev thiab cia Maiv Yeeb mus so, mus yug nws tus me nyuam nyob rau tod. Thaum uas Maiv Yeeb yuav los yug nws plab me nyuam ntawd mas ua rau nws mob plab tshaj plaws li. Maiv Yeeb ntsub ntsub txog ntua rau thaum yav ib tag hmo, ces Maiv Yeeb mam li yug tau kiag nws tus me nyuam uas cia txawm yog ib tug me nyuam tub uas ntxim ntxim hlub tshaj plaws li. Yog li no Maiv Yeeb thiaj li txawm ua tiag tu, txawm nws ruam ruam tsis txawj hais lus los Maiv Yeeb lub siab nws yeej ntse. Nws thiaj li ua kab ua noog cawm nws tus me tub kom nws tus me tub loj hlob tuaj. Tiam sis vim hais tias Maiv Yeeb yog ib tug poj niam uas ruam ruam, tsis tas li ntawd los nws ho tseem muaj me nyuam tsaub li no thiab, ces ua rau nws niam thiab nws txiv nkawd yeej tsis xav hlub nws kiag li lawm. Muaj tej thaum es Maiv Yeeb mus txog rau puag tom teb, es cov neeg zej neeg zos lawv pom Maiv Yeeb ces lawv yeej cem cem thiab hais Maiv Yeeb hais tias Maiv Yeeb nws twb ruam lawm los nws tseem tsis txim txiaj thiab, es nws thiaj li muaj me nyuam tsaub tau li ntawd. Lawv ces yeej ntxub ntxub thiab thuam thuam hais Maiv Yeeb tag zog, los Maiv Yeeb yeej ua tsis tau li cas rau lawv, nws tsuas tau quaj quaj thiab khiav tawm ntawm qhov chaw ntawd mus lawm xwb. Lub neej uas yog ib tug poj ruam ruam li no los mus tu ib tug me tub ib tug me nyuam tseem mos mos li hauv yus lub xub ntiag, uas tsis muaj tus txiv thiab tsis muaj leej twg yuav xav hlub mas nws nyuaj tshaj plaws li. Maiv Yeeb lub neej nws txom txom nyem li no, nws twb ua tiag tu tu nws tus me tub loj hlob muaj hnub nyoog thaj tsam li uas 10 lub xyoo ntawd lawm, los Maiv Yeeb tus me tub yeej tsis muaj ib lub npe uas yuav nrog luag hu kiag li. Txij li thaum Maiv Yeeb tus me tub ntawm no nws twb loj hlob li 10 lub xyoo no, ces txhua txhua thaum tag kis sawv ntxov Maiv Yeeb tus me tub thiaj li rau rau siab mus khaws qwj rau puag nram kwj ha. Yog hnub twg uas nws khaws tau tsawg ces nws thiaj li txawm nqa cov qwj ntawd los mus ua rau nws niam nkawd noj xwb. Ho tej hnub uas nws ho khaws tau ntau ntau ces nws kuj qees ib txhia tseg cia rau nkawd tau noj, ho nws kuj nqa ib txhia coj los mus muag thiab pauv nyiaj es nkawd thiaj li tau siv. Yog li lub sij hawm thaum uas nws nyiam nyiam mus khaws qwj li no thiab nws tsis muaj npe nrog luag hu, ces cov neeg zej neeg zos thiaj li txawm muab tus me tub ntawm no tis lub npe hu ua Tub Qwj lawm no. Vim hais tias nws niaj hnub mus khaws qwj thiab nws nyiam nyiam mus nrhiav qwj los mus muag rau hauv tej neeg zej neeg zos li no, ces lawv thiaj li hu hu sav lub npe hu ua Tub Qwj, ces nws lub npe thiaj li txawm rais los mus hu ua Tub Qwj lawm no. Lub sij hawm thaum ntawd Tub Qwj nrog nws niam nyob mas nkawd txom txom nyem tshaj plaws li. Ua ntej uas yuav nrhiav tau ib kis nyiaj los mas nws yeej tsis yog ib qho yooj yim. Txawm nyob los mus ib hnub ces Tub Qwj txawm mus khaws tau ib co qwj ntau ntau los txog tsev. Tub Qwj thiaj li txawm hais rau nws niam hais tias, Niam, hnub no kuv mus khaws tau qwj ntau ntau li no es kuv tseg ib qho cia haus rau wb tau noj, es kuv yuav nqa ib qho coj mus muag seb ua li puas muaj leej twg pab wb yuav, es wb thiaj li tau nyiaj siv. Tub Qwj niam nws tsis txawj hais lus, nws thiaj li txawm nco nco hau li ntawd thiab teb hais tias, Ua li ntawd. Ces Tub Qwj thiaj li txawm qee ib qho cia rau hauv ib lub lauj kaub lawm. Tub Qwj thiaj li txawm nrhiav tau ib co nab los mus ntim ua ib hnab ib hnab. Ces Tub Qwj thiaj li txawm nqa nws cov qwj ntawd mus ncig muag nyob rau hauv lawv lub zos no. Cov uas hlub tshua txog Tub Qwj nkawd ib niam tub, ces nkawd kuj pab Tub Qwj nkawd yuav. Ho cov uas tsis nyiam thiab lawv ntxub ntxub ces lawv tsuas cem cem kom Tub Qwj tsis txhob tuaj ze ze rau lawv tej qab vaj tsib taug xwb. Yog li no Tub Qwj twb muag muag nws cov qwj li ntawd thiab ncig ncig mus txog ntua rau puag pem qaum zos, ces txawm muaj ob peb tug me nyuam tub hnub nyoog thaj tsam li Tub Qwj thiab, yuav yau los yau tsis ntau pes tsawg, txawm muaj ib tug uas loj tsis tsawg. Lawv peb leeg ntawd thiaj li txawm los ti nkaus rau ntawm Tub Qwj, ces lawv thiaj li txawm hais rau Tub Qwj hais tias, Koj tuaj muag qwj thiab los? Tub Qwj txawm teb hais tias, Yog los mas cov tij laug, pab kuv yuav qwj thiab os. Thaum no tus me nyuam tub uas loj tsis tsawg ntawd nws thiaj li txawm hais tias, Yog li ntawd sim muab koj cov qwj los rau peb saib soj. Tub Qwj zoo zoo siab hais tias ntshe lawv yuav pab yuav no. Tub Qwj thiaj li txawm cev hlo nws cov qwj mus rau cov ntawd saib. Thaum lawv txais nkaus, ces lawv saib saib tag lawv thiaj li txawm muab Tub Qwj cov qwj ntawd ua ntias nrov npij phooj rau puag tod ua nws nchuav tag. Thaum ntawd Tub Qwj thiaj li txawm hais rau lawv hais tias, Yog ua li cas es nej thiaj li ua li ko rau kuv? Nej twb muab kuv cov qwj ua puas tag li no lawm, ces nej cia li them nyiaj rau kuv xwb. Thaum Tub Qwj hais li ntawd mus rau lawv, ces txawm ua rau peb tug me nyuam tub no npau taws. Lawv thiaj li txawm cem Tub Qwj hais tias, Ib tug me nyuam tsaub li koj ko xwb, es tseem yuav kom peb them nyiaj rau koj thiab los? Yog hais tias koj xav tau koj cov qwj rov qab heev li no ces koj kuj rov qab mus khaws xwb. Tub Qwj quaj quaj ces Tub Qwj ua tsis tau li cas, Tub Qwj thiaj li txawm rov qab los khaws nws cov qwj. Lub sij hawm Tub Qwj los khaws khaws nws cov qwj ntawd xwb, ces pab me nyuam tub no los kuj yog khib dwb kawg nkaus li thiab. Lawv thiaj li txawm los mus ncaws rau Tub Qwj ob sab tes, ua rau mob Tub Qwj ob sab tes. Ces Tub Qwj thiaj li txawm tau sawv los thiab hais rau lawv hais tias, Cov phooj ywg, ua li cas nej ho ntaus kuv li no es kuv twb tsis tau ua dab tsi txhaum nej? Thaum ntawd lawv thiaj li txawm hais rau Tub Qwj hais tias, Koj yog ib tug me nyuam tsaub xwb, peb ntaus koj los peb yeej tsis ntshai. Lawv hais li ntawd tag ces lawv thiaj li txawm muab Tub Qwj ntaus ua rau Tub Qwj quaj quaj ua rau nws tej pob muag ntsuab tag. Thaum no thiaj li txawm muaj ib tug yawg uas laus tsis tsawg nws thiaj li txawm nthe nthe sab puag nrad tuaj, kom cov me nyuam tub ntawd tsis txhob ntaus Tub Qwj li no. Thaum cov me nyuam tub ntawd pom dheev hais tias tus yawg laus nrad nws nthe nthe thiab cem cem li ntawd tuaj lawv ntshai, ces lawv thiaj li khiav tawm qhov chaw ntawd mus tag lawm. Thaum uas tus yawg ntawd tuaj txog rau ntawm Tub Qwj ces Tub Qwj quaj quaj nws ntsej muag ces doog tag. Thaum no tus yawg ntawd thiaj li txawm hais rau Tub Qwj hais tias, Me tub, yog ua li cas es cov me nyuam ntawd ho ntaus koj? Tub Qwj thiaj li txawm teb rau tus yawg ntawd hais tias, Yawg, twb yog hais tias lawv hais tias kuv yog me nyuam tsaub xwb, es lawv tsis xav pom kuv, lawv ntxub ntxub kuv es lawv thiaj li ntaus kuv xwb os. Tus yawg ntawd thiaj li hais rau Tub Qwj hais tias, Me tub, lwm zaus koj yuav tuaj no ces xyuam xim nawb. Yog koj tuaj ntsib lawv thiab pom lawv no ces kav tsij khiav mus kom deb deb, tsam ib ntsis ces lawv ho rov qab ntaus koj dua thiab. Tub Qwj thiaj li teb hais tias, Ua li ntawd yawg. Thaum ntawd Tub Qwj thiaj li tau lem fias rov qab mus tsev lawm xwb, Tub Qwj yeej tsis quav ntsej yuav khaws txog nws tej qwj ntawd li lawm. Thaum uas Tub Qwj los txog tsev, Maiv Yeeb mam li pom Tub Qwj ua li cas nws los tib tug ntshaus ntsho kua muag ntws suj si. Thaum Tub Qwj los ti nkaus rau ntawm nws niam, Maiv Yeeb ntsia dheev ua ciav nws tus me tub ntsej muag doog tag. Maiv Yeeb thiaj li txawm mus qawm liag nws tus me tub hlub tshaj plaws li. Twb xav hais kiag hais tias yog leej twg ua li cas rau nws tus me tub los ua cas hais tsis tau, ua ub ab xwb. Maiv Yeeb quaj quaj nws thiaj li txawm piav tes hais tias yog leej twg ntaus nws tus me tub no. Thaum Maiv Yeeb hais li ntawd mus rau Tub Qwj ces Tub Qwj thiaj li mam qhia rau nws niam hais tias, Niam, twb yog puas tas kuv mus muag qwj rau puag pem ntug zos pem. Kuv mus txog rau pem es lawv ntxub ntxub lawv cem cem kuv, lawv thiaj li ntaus kuv xwb. Tsis tas li ntawd xwb los lawv twb tseem muab kuv cov qwj txeeb tag thiab muab pov tseg tag es kuv twb muag tsis tau ib npam nyiaj li os niam. Thaum no Tub Qwj thiab Tub Qwj niam nkawd ces sib sib qawg quaj lawm xwb. Tub Qwj niam thiaj li tau coj Tub Qwj nkag los mus rau sab hauv tsev, mus nrhiav tshuaj los pleev thiab los qhwv rau Tub Qwj tej nqaij uas nws nroog rau ntawm nws tej ntsej muag ntawd. Thaum Tub Qwj raug ntaus li no mas ua rau mob mob nws tshaj plaws li. Tub Qwj niam thiaj li txawm piav piav tes qhia rau Tub Qwj hais tias, txij no mus rau yav tom ntej es Tub Qwj yuav mus ua dab tsi los kom nws xyuam xim. Yog pom cov neeg phem ntawd ces tsis txhob mus thab lawv es lawv thiaj li tsis ntaus. Nkawd ib niam tub ces tsuas tau sib qawg quaj nyob rau hauv tsev cia xwb. Los yeej tsis muaj leej twg uas yuav hlub thiab yuav los pab nkawd ib yam dab tsi hlo li. Ces noj qab nyob zoo rau kuv ib tsoom mloog txhua leej txhua tus. Nyob li ntu no ces kuv muab tham coj los mus cheem cia li no ua ntej tso, es peb mam li sib npaj siab mus mloog txuas ntxiv rau ntu tshiab tom ntej no. Nws kuj tseem yuav yog ib ntu uas lom zem thiab zoo mloog kawg nkaus li thiab. Es vam thiab cia siab hais tias thaum ib tsoom mloog sawv daws mloog tag lawm, sawv daws yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Es yog li ntawd peb mam li sib ntsib dua rau lwm lub sij hawm tshiab tom ntej no. Es nyob zoo rau nej sawv daws nawb mog, ua tsaug ntau.